Saludabel y fresco. Saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi a splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin, ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil dor mi lenga ta pega y varios hende na Aruba tin e problema ey. Y mi a bay un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci el a convence mi ora mi no haci. Y esey pa basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel. Sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia! Awe mi ta gané! Loto, loto, loto! Nos pi gana! Loto, loto, loto! Weganan di Kòrsou! Loto, loto, ku loto di dia! Loto, loto, loto! Zodiac Bito! Loto, loto! Instacash! Loto, loto, loto! Ban gané! Loto 5, Katochi 1, Multi es lucky 3, Mini Mega ku Mega Plus. Kòrda bo pongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia i anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informa i pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, cu noticia den bo planti man. Aruba Feliz Merdia un biaha mas un bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper nos tin ku gradeci Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa p'e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai come, bon probecho si bo a come caba. Corda ku Red Fish ta warda riba abo awe. Si, nan ta habri tur dia ku excepcion di djaluna. Djaluna Red Fish no ta habri. Nan tin un bon pisca pa bo. Sea na mochi of na filet of piská hent'é, kabaron, tambe nan tin pa bo e kalkó krioyo. Pasa na Red Fish, dal un bon sòpi tambe ora ku bo hay un chèns. Awo mèrdia nos ta warda bo. Dos ocho sero, 66, 66. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Di djaluna. Pa djasabra bo ta haya bo kuminda dushi asina aki prepará. Pa djesun sinkuenta kaba bo ta haya bo tayo di kuminda pa abo saboriá na Aroneis Food Express den Lifen. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá i sandwichnan sabroso. Bo por haya den kombo òf bo por haya su so. Drive-thru i restaurant di Wendy's ta warda riba abo. Kowloon Restaurant ta habrí tur dia. E ta abri tur dia ku eksepshon di djamars. Bo por pasa serka nan, bo por yama hasi bo pedido, 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon Restaurant pa bo kome dushi, dal saboria bo kuminda sabroso, bo fried rice, bo kalko a la parrilla, bo steak a la parrilla, chicken a la parrilla, tur e kumindanan aki nos tin pa abo saboria. Bo bo Kowloon soup, bo wonton soup. Pasa bishita nos un rato na Emmastraat, nos ta warda bo. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Esei ta Kaya Armonia, Kaya Taratata, Kaya Taratata, Kaya Taratata, einan e ta situa, dos ochenta, diesinku diesinku ta e numero di telefon. Tene kuenta ku djamars The Grand Fish Seafood Restaurant ta será. Nan no ta habri djamars, pero e rest di dianan nan ta habri i nan tin special tambe. Tur dia ku eksepshon di djadumingo nan tin un special ta warda riba abo pa bo pasa saboriá. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway ku tin su salada, e tin su sòp ku ta bin den diferente tipo di pan i wrap. Tur kos bo dilanti e ta wòrdu prepará. Café Marilí, Kumindanan krioyo, kumindanan arubiano, e ta keda nèt pa nòrt di Retorno di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spans Lagoenweg. Bai bishitá nan aya na Marina Pirata, bai saboriá bo kuminda. Seis or di atardi kaba nan ta warda bo pa abo sinta riba pir ku e baha di solo i saboriá bo kuminda sabroso aya na Marina Pirata ku e baha di solo. Yega! Aruba su loteria ta keda parti plaka. Tene kuenta ku Instacash, no, Instacash ta un di e weganan ku bo por kumpra i e mashin mes ta saka e ganadó. Esei ta ku Aruba su loteria. Kòrda riba e loto di dia, tur dia tin loto di dia. Tur djamars i djabièrnè tin Mini Mega Plus, Mini Mega i Mini Mega Plus ku sinku florin òf ku shete florin. Bo ta den wega kaba, Loto sinku, tur djaranson i tur djasabra bo ta haya bo Loto sinku. Tambe bo por hunga bo Multi X ariba e wega di katochi, Lucky Tree of Big Four i bo ta multiplika bo premionan ora ku bo gana. Esei ta ku Aruba su loteria. Na Barichi Printing, si abo ta interesa di print shirt, Nos tin e shirtnan pa bo, di tur size, tur color y nos ta print loke bo kier y nos tin e cantidad cu abo kier. Esey ta na Marichi Printing, 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habi trempan. Nan ta habi trempan. Sheto di mei, desayuno, kofi, amor perfecto. Merdia un tremendo lunch tambe. Pasa bishita nos durante henter dia te ku seis or di atardi, bebe un te, saborea un pida bolo, kome algo ku nos tin riba e menu i merdia e lunch i mainta e breakfast ta warda riba abo. Nos ta habri tur dia, hasta djadumingo nos ta habri. Hardcore Fitness Center ta unda bo por hasi bo ehersisio i tene bo kurpa den kondishon. Train pia, train brasa, hasi cardio, tur esakinan nos tin ekiponan aya na Hardcore pa abo train. Sha Wheels and More, Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip, habrí di nuebe or di mainta pa diesdos or i mei di merdia. Djasabra nuebor pa kuator. Bo por tuma kontakto ku nan pa un afsprak pa tent bo glas di outo, tent glas di ofisina i nos tin seat cover kit kompleto pa bo, kuatshen eldu, tur stul, stuurwiel cover i tambe pa e seat belt. Reserva, traha bo afsprak 731. Ocho un nuebe ocho, shete tres shete, tres nuebe tres nuebe ta e number di telefon. Bingo Aruba! Tur djadumingo Aruba ta den un ambiente y gara di Bingo Aruba. Dicon? Pasobra e pueblo a responde y ta gusta hunga Bingo Aruba pasobra ta dies wega, dies ganador garantisa, hasta ke bola di suerte cual bolanan ta wordo saca prome ke wega di bingo, pa asina cada bola cu sali den bo strep di ganador, bo ta haya extra placa pa cada bola di bola di suerte cu sali. Mi kier a bisa bo tambe. Una Setco Boulevard, Setco Kaya Grandi, Setco Esso-ville sigur ta unda bo ta bo ta haya bo ticket sigur sigur di loto. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, serbes nacional, tapa cora. E e tapa cora, serbes Balashi, conoci como tapa cora, ta Aruba su serbes baha bon. Pringles potato chips, sabroso. Bo ta haya diferente sabor, barbecue, cheddar cheese, Sour cream, onion, pizza, ranch, tur esei. Esei ta ku Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kòrda tambe ariba Purina, e kuminda yen di energia i vitamina pa bo maskota, sea bo kachó, e dog chow, òf tambe pa e pushi. Laga e maskota biba bon i esei ta kumindanan di Purina. Lucho Towing ta takel bo outo. 593 41 25 ta e number di telefon di Lucho Towing. Tambe mi kier a bisa bo ku Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. 583 14 15 Hasi bo tèstnan di sanger pa kolesteròl, triglicerides, etsetera, etsetera. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. Esaki ta e casino ku abo por bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Lokalnan i turista ta bishit'é tur dia. Molen, e lugá di ambiente te ku tres or den siman, te ku sinkor seis or den fin di siman. Hopi seguridat, hopi ambiente, turista, lokal i tambe nan tin e trùk ku un tremendo sandwich i mi ta invitá bo pa bo pasa saboriá un tremendo pan ku bakalau ku nan ta traha na e trùk di Molen ku ta keda den e parke lòt dilanti Molen. Footfit i Birkenstock. Bo ta buskando sandalia, slof, etc. Bai Birkenstock Store ku ta keda riba LG. Smith Boulevard. Bai bishita nan, nan ta warda riba abo i bo ta haya nan ta midi bo pia i nan ta bende bo sea e Fit Comfort of tambe e klasikonan di Birkenstock. Backstage Salon ta kla pa yuda bo ku e manicure, pedicure, facial, etc. Etc. Pasa bishita nos of yama reserva. Hasi 583 35 djesun i bo ta reservá pa e sita di bo manicure i pedicure. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Pasa bishitá nan un rato, si bo ke bisti bo ta bai sali anto bo falta un kamisa, bo falta un blusa, bo falta un karson, un shimis, etc. Awel e ora bo ta bai na La Moderna anto einan bo ta haya e pañanan ku abo ta deseá pa kualke okashon. Sea pa trabou, sea pa bo bai sali bai fiesta, sea pa un okashon, un kasamentu, bo flus, etc. Bai na La Moderna i bo ta haña tambe sapatonan Florsheim ku tei pa abo bisti. Bo pas nan i bo ta kumpr'é. Do It Center ta keda na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Pasa bishitá nan un rato pa tur material di konstrukshon, di instalashon di koriente, I tambe na Do It Center, bo ta haya tambe na Super Do It Center un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas, carni, fruta, berdura, comestibles, etc. Bin bishita nos, nos ta cla pa yuda bo. Un binticinco ta e number pa adultonan mayor, esey ta un binticinco. Si bo ta sinti bo mes bo so como adulto mayor, yama un binticinco. Nan ta combersa cu bo y nan ta bisa bo tambe unda tin actividad Pa nos grandinan. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Abo tin un bar, restaurant of bo kas su kushina ta bashí di glas pa kualke tipo di bebida, tayo pa kualke tipo di kuminda, weya pa kushina kualke tipo di kuminda, awel e ora mi ta invitá bo pasa Wing Tun Home Center. Tambe si bo ta buskando muebles pa bo kas, Nos por arma full un cushina pa bo, nos por traha bar di quartzstone, marmer of granit. Tambe nos por yuda bo ku sèt di sala, sèt di komedó, kashi pa pone den sala, kashi pa pone den kamber, spil grandi. Tur e mueblesnan aki nos tin i nos tin un layaway plan pa bo. Layaway plan. Sí, anto nos no ta pone interes. E prijs ei, esei te i bo ta paga poko a poko i bo ta hay'é ora ku bo kaba di paga. Tremendo servisio. Esei ta Wingtung Home Center, bishita nan. Nan ta keda na Rudolf Arendstraat ba di Topcar. Cool Squad ta keda na San Nicolas, sinku seis ocho nuebe sinku nuebe tres. Bo ta buskando un airco, un airco ku ta fria bo kamber manera ku bo kier? Awel e ora ei bo tin ku bai Cool Squad. Bo ta biba pariba di brug, bo mester un airco wòrdu entregá na Sabana Basora, na Pos Chikito, na na Mabon, na Cerro Alejandro, na Sabaneta, sigui bai ariba, na Roy Master, tur e lugarnan aki, Zeewijk, pariba ya tur kaminda, Weg Cerro Preto, Weg Cerro Blanco, Butuco, etc. Bo ta yama Cool Squad, nan ta bin deliver e airco pa bo, sinku 68 95 93. Auntie Ann ta keda na Alhambra. Bo tin gana di kome un pretzel? Awel kumpra un pretzel, haya un lemonade kompletamente gratis. Saboreá un pretzel i e lemonade ta bin gratis. Auntie Ann tin diferente sabor di pretzel, cinnamon, jalapeño, keshi, hotdog i tambe di pepperoni. Bai na Alhambra bai saboreá bo pretzel i haya bo lemonade gratis. Candle oil, e mihó azeta, butter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Azeta pa transmission, azeta pa motornan two stroke, azeta pa motornan diesel i motornan di gasolin. Esei ta candle oil. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra, anto e premionan di Big Wheel ta bon pagá. Nan ta bende sorteo di diario, Super Four i Super Five. Kumpra bo numbernan kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel. Ecotec, Bo mester barinan pa sushi na kas, barinan residensial. Bo mester un baki grandi pa bo hasi limpiesa rònt di kas òf benta material di konstrukshon, nos tine pa bo. Bo mester tambe un servisio komersial, bakinan pa negoshi, nos por pone pa bo tambe i nos ta rekohé tur kos. Laga tur kos nèchi nèchi. Esei ta e servisio di Ecotec. Taco Bell ta keda na Noord, e ta keda riba Sasaki. Na Kirikiri Building patras di Korte i tambe na Santa Cruz. Nos tin tres restaurant ku drive thru i restaurant i tambe nos tin esun restaurant ku bo por sinta kome na Kinikini Building. Bin kumpra bo taco, bo soft taco, bo chalupa, bo quesadilla, tur ta warda bo na Taco Bell. All to Car awor aki tin Autonan eléktriko pa bo, autonan di koriente, auto di gasolin, autonan diesel, pikòpnan masha nèchi mes bou ku bo ta wak pará dilanti nan, bayendo manera pan kayente pasobra e preis ta pagabel pa tur hende. Esei ta autonan di All To Car ku ta warda riba abo riba LG Smith Boulevard pa bo bin test drive bo auto. Bin seka nos i nos ta sera e deal mesora via e banko ku abo kier. Dolce Express, Si abo ke saboreá un dushi pasta, abo mes por krea bo mes un pasta. E pene, e fettuccini, e linguini yega serka nos na Dolce Express na Palm Beach, pariba di Local Store, sinku 66 35 85 ta e number di telefon. Kampion Self Service tambe ta warda riba abo. Kampion Self Service ta warda bo, anto bo por yama nan sinku ocho dos kuarenta i un dje sinku. Nan tin mochi di mulato, nan ta bende mochi di pikuda, mochi di dorao, ta depende e piská ku yega fresku for nos hendenan, nos piskadónan, i e piská ta poni kòrtá nèchi den su sako pa bo pasa buska. Bo por yama puntra ki piská tin awe, sinku ocho dos, 41 dje sinku ta e number di telefon di Kampion Self Service pa bo chèk in. Bo ta haya di biaha bo siboyo pika temperá, bo ta haya bo banana pa bo hasa pone ki piská, bo ta haya tambe e pan dushi ke drigidèk, bo ta haya mainta tren pan sheto di mei, pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco, iced tea. Tur esei tin na Kampion i p'esei nos ta invitá bo pa bo pasa banda di Kampion pa bo buska bo koi kome. Sí, bai busk'é i nan ta habrí te ku tres or pa bo buska bo saku di piská pa bo saboriá, sea den siman òf den wikènt. Ta exactamente 12 or mas 31 minuut. Esei ta e ora exacto ku nan den studio di Enfoke. Nos yama bo bon tardi, bon tardi. Awe ta djabièrnè, nos ta yegando dia, nos ta yega dia 19 di aprel i nos ta kla pa inisiá ku nos informenan pa e dia di awe. Nos tin hopi notisia awe for di Europa, nos tin hende, aki rato nos tin bishita kinan den studio, nos tin informenan for di Aruba, tur e ultimo desaroyonan aki nos a bay trece pa bo den e siguiente ratonan cu di nos noticianan pawe. Pero pa nos ranca sali mesora nos a duna e pase pa e guynan Biba Bon, join 24 ora and see the world. Competencia grandi cu mep, competencia grandi cu e ministronan, Pelea den avion ken ta sinta meimei ken ta sinta na bentana pero Speed Andrade bai come refri meimei pa tur ministro no sinta den skochi otro ke mela bai pa bo sa peko bai bai ordena paso tin mane un stoelen dans cuanto ministro ta bai Hulanda pa Aruba dag mas scucha nomber di tur hende caba pero nos tey pa nos mira pa pueblo Pasobra mi a komprende ku ayer a kaba tin un par di hende ke kanselá pasobra e preshon a bira halto, pasobra e pueblo ta vòlg tambe. Bo ta komprende? E pueblo ta vòlg i na e otro banda einan mi tin mi kolega Nelson Speed Andrade, e ta kla pa trese informashon pa nos for di Rijswijk ora ku preparashonnan ta andando pa bira e dia di Aruba. E no ta solamente parti musikal, tin hopi evento ta tuma lugar djadumingu awor, entre otro un job fair tambe pa nos por haña nos rubianonan bin traha akinan den hotelnan etcetera. Pero Speedy nan pa konta nos mas. Hermano, konta! Ba dal e prome kebelen kaba? Ah. No, no, mi dal e kebelen no. Ma dal, ma dal otro kono si, pero bo mes sa. Ma dal e batata ke saus Patat oorlog. pinda, ke ketchup, ke mayones, esei a bai stoma kaba fo'i tren pan. Ya bo sa. Mi por, mi por keda. Anto da Centraal Station, ma nemo subi trein i pa kolmo yega subi trein awor ei for di Rotterdam pa bai Pa nos bin Rijswijk ata pa bai Centraal Station di Den Haag ata prome stop ya trein a daña pasobra tin problema cu storing ata nos ta baha na careda subi un Uber y bin akinan cu un taxi anto bin direccion di Rijswijk baha den porta di Broodfabriek aki caminda cu nos ta na e momentonan aki en bibo y dicon nos ta aki pasobra akinan na e Broodfabriek aki ta caminda Cu ta bay tin e evento grandi Patrick. E evento grandi aki djadomingo awo, cuminsando for di merdia caba, e ta bay cu oranan laat dja tardi. Nos a papia cu e. hendenan ki den kaba, tin yen di Rubiano trahando aki den, hasiendo e preparashon, poniendo tur e kamindanan ku hendenan mester drenta pa tur kos bai ordená nechi manera semper. I tambe e scenario tambe nan ta dul full preparacion manera bo ta mir'é den background tey check luz e con mañan ta dia cu probablemente nos lo ta aki tambe pa nos scucha con e e sound check ta tumando lugar pa ora cu nos hendenan di Aruba biba na Hulanda yega aki djadomingo anteora ey tur cos ta cla pa nan fiesta manera cu nan kier ya hendenan di kabinet nos a combersa cu nan awor ey nan ta preparando caba. Tur e standnan, ta bay tin stand di cuminda, ta bay tin stand di Johnny Cake, cuminda crioyo, snacks, manera boso sabi, pasteche, croquet, tur e con Rubiano, Johnny Cake tambe, e barbecue tambe estilo manera bo ta hacié na Cacha Domingo asina aki riba grill, awel asina e ambiente ta bay ta, ta bay tin cerbes pa tur hende y ta bay tin tambe seccion di, como di señor Nicolas tambe ta bin cu su seccion di buki. Ta bai tin un seccion di bela, seccion di shirt y hopi cos mas ta bai tin akinan na e broodfabriek di Rijswijk caminda cu nos lo tapa tambe ta un tiki dje ambiente. Pero awe cu nos ta aki pasobra di preparacion andando nos ta conversa cu esnan cu ta preparando. Anthony Arends ta un di esnan cu ta e motor tras di e actividad aki, coordinacion hunto cu su coleganan, su hendenan, cu su team completo. I e ta kombersá ku nos un rato pa e kuminsá na splika kon kos ta kanando i ki ora ambiente ta kuminsá djadumingu awo ora ku miles di hende lo rebentá e lugá aki ku músika, ambiente i tur hende, mayoria rubiano, di mes hopi. Di Kòrsou tambe ta yega pasobra nos tur huntu ta selebrá, ta ruman nos ta i ora ku tin un ambiente asina aki, ora ku Kòrsou hasi un fiesta nos tambe ta bai, ora Aruba hasi fiesta Kòrsou tambe ta bin, ke men asina nos ta i esnan ku ta biba den e área karibense hulandes tambe ta probechá pasobra nan ta bin pa kome, nan ta bin pa bebe i nan ta bin pa baila i gosa. Esei ta loke nan ta bin hasi, e ambiente dushi manera ta un karnaval ta bai tin aki den den e broodfabriek na Rijswijk. Anthony kon a bai? Bon bon, kom bai. Welkom. Preparacionnan ta ganando bon. Conta nos con cos ta paso de cuanto tempo a dura pa bo cuminsa prepara. Awe nos ta riba un djabièrna atardi na Hulanda, ya pasa di seis or. Mientras tanto nos ta mira cu tur hende ta riba pia trahando, preparando pa e fiesta djadomingo. Correcto. Bon tardi tur hende cu ta bezig ta wak nos, tur hende presente cu ta bezig volg nos tambe via live streaming. Bon tardi, welkom. Si, manera bo por wak. Preparacionnan ta ta den full speed. Nos a haya e yabi di e lugar awe eigenlijk. Awe? Sa. Aki nan na Hulanda eigenlijk full den siman nan ta tin otro festival, nan mester hasi limpi pa nos drenta. Ke men eigenlijk awe nos ta drenta. Massive production nan pa Koppie Tank di biaha hunto ku Beyond Hickory. Nan ta bezig ku e productions awor ke men mane opo wak tur ta kanando. Mi ta kere pa awe nochi nos lo tin e stage full lanta. E mañan hopefully ku tur kana bon nos ta dal e sound check. Mañan nos ta dal e hendenan e artistanan lo yega kinan pa dal un sound check live kinan. Si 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 korekto korekto e artistanan Tom de Hoek ke men tur hende ta na e hotel enanan korekto. Bo tin e grupo di Ataniro ku a yega awe huntu ku Tsunami, Honey Pot a yega ayera, mañan Rocco ta yega. Dus si, tur hende ta eigenlijk ready. Honey Pot ta tin nan ultimo repertorio awe. Mañana ta hasi sound check. Ke men tur hende ta eigenlijk ready pa djadomingo e artistanan tur hende ke men. Ki ora nan lo subi? Bo ta bay tin un acto protocolario style digi protocol pa cruzamento? Correcto, correcto. Dus e portanan ta habri djes un ora y media di mainta. Dia dus ora eigenlijk e propaganda ta planea pa cuminsa, correcto. Nos tin Jeremy Garcia lo canta himno. Asina eigenlijk e programa ta cuminsa e ora ey. Despues nos tin dos ora cultural, protocolario, cu minister, entregamento di premio. Nos tin tambe All Star Band, esey ta un banda di Jonathan Cruz. El a lant'el especialmente, correcto, el a lant'el especialmente pa e Aruba Dag aki. E lo tin diescinco integrante of muzikante cu lo compañ'e. Y despues di nada nos ta cuminsa cu e parti di fiesta. Di hala, hala baricada pa tur hende hala pega. Correcto. Dus si, despues di dos ora e ta planea pa cuminsa. Dus e ora nos lo tin. Di dos pa seis or ta. Bulamento. Bulamento. E ora nos tin, nos tin. Nos ta bai firman. Correcto. Jeremy Garcia ta presenta su di dos set. Nos ta cuminsa e ora cu Fanatic. Fanatic ta support Rocco. Rocco ta dal su set tambe hunto cu nan. Despues di nan nos ta sigui DJ nan. Nos tin Penji, nos tin Cariben, nos tin Stanley, nos tin Jason Cruz. Ke men un programa eigenlijk varia. Despues nos tin Honey Pot, despues Tsunami, Ataniro, Tsunami atrobe y ya asina nos ta cera e evento. Cuanto cuanto politico a confirma caba cu nan lo tey? So, so verdad, mi no bai den esey. Pero tin tin un par cu a confirma que men, si, segun mi un, dos of tres ni. A confirma cu nan tey. Nan tey. Si, hopi nice. Cu mi nan ta bin nan ta bin disfruta mi mei di e yiunan di tera kinan pasobra tambe ta importante. Nan ke mira nos hendenan tambe. Si, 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 mester saca cara ke men awor ke ku ku e evento ta atrobe despues di kuater, sinku aña, ke men ya, mi ta kere ta un bon momento pa nos komo komunidat, komo. Aruba, Arubadag tin basta aña sin Si, si, sinku, sinku aña e ta tin. I Arubadag ku semper nos a konosé Arubadag. Si, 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 ke men ya, nos ta den e kas di Arubadag eigenlijk, unda ku nos a laga e de laster biaha promé ku ku nos konosé corona. Ke men esei ta un motibu pakiko nos a disidí bin kinan tambe, hopi hende konosé. E ta duna e gevoel di kas. Ke men, si, ya, basically Aruba dag manera bo konosé. E entrada Awor kiko ta bai Tene ki manera bo ta mira aki live akinan atrabes di e señalnan di Enfoke i binticuatro ora. Tene ki si abo ta na Aruba, bo tin famia na Hulanda, bisa nan i mi ta kere nan ta volg nos tambe pasobra Hulanda ta on ku Enfoke tur dia seis or pasobra e ta un bon ora. Na Aruba, na trabou bo ta wak Enfoke. Pero kinan no despey trabou bo ta sinta na cas, bo ta cuba cuminda, bo ta mira Enfoke. Pasobra esey ta espacio cu e cambio di ora tin. Pero na Aruba ta ora di trabou bo ta wak Enfoke, ke men e ta bay a costo di trabou. Pero e ke men esaki ta bay ta tur cos y ta bay tin como standnan ta cla, cuminda crioyo etc. Correcto. Ke men eigenlijk tur tur hende cu ta para aki den nan eigenlijk tur cushina, tur cuminda, tur snacks, tur bolo, tur cos dushi cu bo haya ta Rubiano. Ke men nos a nos a aporta echt na hendenan di e komunidat ku Rubiano ku ta tin nan kosnan ki bou nan. Yega anto a bende bo produkto, sera konosí ku otro hendenan ku tambe ta bende nan produkto. Ke men kuminda, músika, un programa un programa hon yená pa un family day. Ke men. Karchinan prebenta a sali kaba i a bai bon? Si, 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 e karchinan ta kanando duro. Awor ki nos ta den e fase kasi fase final, 35. Nos ta nos ta verwagt ku entre awe ku mañana ta drenta de laatste fase. Y ya, na porta tambe lo tin tanto ticket ainda. Correcto. Dus, ya. Cuanto hende lugar ki por carga? 4500. Bon, e 4500 hende no ta hopi si. Pa loke ta Rubiano di biba abou, e lugar por bira chikito. Ya, nos tin ku wak no. Ke men eigenlijk p'esei nos a bisa kumpra bo ticket, wak pa bo tei. Y ya, esun ku keda afó e ora e otro aña, wak pa bo na tempo. Awel, Anthony, éxito, bo invitacion pa e hendenan pa ki ora ta bon pa nan cuminsa yega y y cu nan por cuminsa sinti y come na tempo pasobra despues cuminda por caba tambe. Correcto, correcto. Dus manera mi a bisa e porta ta abri diesunora y media di mainta. Despues ya nos lo presenta e programa, dos dje dos ora e programa ta cuminsa. E evento ta pa tur tur edad, ke men pa hende grandi, mucha chikito, ke men tur hende ta bon bini. Y ya, na porta ainda lo tin ticket. Rond di broodfabriek bo por parkeer, ta gratis. Ami lo conseha, si bo kier bon cuminda, bo kier haya bo pastechi cayente, yega na tempo. Correcto, yega na tempo. Y ya, despues lo tin, lo tin cushina cu e conen bon surti tambe. Danki Anthony, exito mañana, exito djadomingo. Por ta mañana nos bin un rato pa nos laga e hendenan cusa feel e preparacion. Sinti cu nos ta e bule. Bo ta bule. Masha danki papa. Danki amigo. Amigo, pasa bo banda un rato pasobra abo tin ambo cu bosnan a yega trempan y mi ta mira cu bosnan ta hopi lihe den armamento. Correcto. Mi nomber ta Bjorn Ekery, mi ta doño di Mass Productions na Hulanda. Mi ta hunto cu Anthony mi ta organisa Arubadag e aña aki. Mi a haci techniek pa Arubadag tambe e temporada 2009 pa 2018. Tambe akinan na Broodfabriek, dus mi conoce e lugar. Y ami cu Anthony a dicidi nos ta bay haci e hunto. Y manera ta mira awe nos a yega e lugar. Bashi bashi y bo ta mira awoki con lie nos ta bayendo. E ta bay lie? Si, corecto. Pa awenochi nos tin tur cos na laira, mañan nos tin soundcheck di e cuater bandanan. Awenochi caba por ta ta scucha un tiki musica. Corecto, nos Y spera. djey mañan ora hende yega ta subi canta y train. Corecto. Y djadomingo ainda Jonathan Cruz tambe ta haci soundcheck, dus tur hende ta haya su soundcheck. Si. Correcto. Y djadomingo atardi di mes Arubadag nos ta bay fiesta cu tur hende. Fiesta cu tur Si, hende. tur Hopi hende nice. welcome. Y y ta bay tin efect di luz tur cos completo. Correcto. Y nos tin screennan, live feed tambe di 24 ora cu Tele Aruba, dus tur hende por wak e. Correcto. Cos completo. Si. Awel ta Bjorn Ecury, Ecury kinan papiando cu nos aki for di broodfabriek na Rijswijk caminda cu e ambiente ta bay ta grandi djadomingo shownan. Si bo ta na Hulanda shon, si bo ta biba leu, zorg pa djasaba anochi bo yega aki banda caba keda den e bisindario aki pa asina ora cu bo caba bo ta cana bo ta cana bin kinan y ora cu bo yena bo lampi bon cu poco cerbes y stoma yen bo ta Sosegá, mainta djaluna bo ta kohe bo trein. y bo ta sali bay bo cas rustig sin ningun problema. Ya bo sa, manera mester ta manera un bon Rubiano, bon por hera dal un par di cerbes y disfruta di un bon ambiente cu ta bay tin akinan. Ya bo ta sinti cu e koki ta bay ta un bom. Un bom, gezellig, manera semper, manera semper Aruba dag ta. Dus bini unu mini tur y nos ta topa djadomingo. Djadomingo. Manera Bjorn e curia bisa bo, wapa bo yega djadomingo akinan. Tambe Anthony a bisa bo cu di diesunor y mei caba por ya mira tur e nan tin varios lugar kiosk pa bende karchi, nan tin diferente fila pa hendenan por cana trankil, haya cada un su chens fair manera mester ta pa nan por cumpra nan ticket. Mi ta so fácil di nan, pasobra hende a puntra pa bo, nan di ku mi ta bo ku Patrick ta bin, mi di no no, mi so a bin, pasobra ami ta bin awe, ora mi yega Aruba, Patrick ta disparsé, e ta bai, ke men ta asina ku e ta bai, un ta Patrick bisa nos ta biaha pero e ta hera un e ta hera un biahe, Paskel. Mane bo di, mane bo di ruman, aba bai, pero ama keda atras ku ala ke problema di lapiamento ke men. Bo mes sa, abo ta, abo ta manda e mensahe pa mi i ala ta lanta. E ta e úniko master control ku no ta sinta na e master control ke men. Bo tin ku yam'é bisa, hermano, nos ta live. Pero mane bo ta bisa e e e e e hende ta puntra, tur hende ta pendiente tambe di loke ta pasando pa e e fin di siman aki na Aruba Dag. E ta aparte ke ta un manera speed bo ta trese un fiesta Rubiano ku despues di un par di aña ta bin bek pero tambe en todo kaso e minister di asuntonan di labor Glenbert Croes tin nan no solamente pa Aruba Dag pero tambe lo bai ku DPL i otro departamentonan pa buska tur forma pa yega na Rubianonan pa bin i regresa nos isla pa bin traha. Nos tin. Iberostar ta habri fin di aña aki. Nos tin Sint Regis Hotel ta habri e fin di aña aki si Dios kier. Mi ta mira DPL, Departamento di Labor, Personal di Gobierno, ta saca li, sorry, D, ta con e DPO a bira DRH, ta sacando avisonan di un cantidad di trabou cu tin pendiente aki den gobierno. Por ehempel, hende cu ke traha den Kustwacht, cu Kutter, etcetera. Diferente ke men ta bay tin tambe un job fair. I bo a komprendé di Minister Glenbert Croes ku e mes lo ta presente pa papia ku e rubianonan personalmente pa mira kon por hasi pa invitá nan pa haña nan bin bin Aruba paso si den pasado bo a bai paso no tin oportunidat awoki ku habrimentu di dos te tres hotel den e siguiente tempu bo ta bai tin trabou no solamente komo Como waiter, no solamente como front desk, pero por ehempel den IT. Tur e hotelnan ki mester IT'er pa traha, tur hende ki mester finance, administratie pa traha. Ke men oportunidad pa trabou ta bay tin y nos ta spera cu aparte di e celebracion, pero cu nos rubianonan tambe por haña un chance pa en todo caso meldo nan nomber, mustra interes. Anteori DPL, Departamento di Progreso Laboral di Aruba, ta bin cu bo nomber y zorg pa. Pa e hotelnan of e companianan cu ta buscando hende. Pasobra DPL su trabou ta pa conecta e buscador di e trahador cu e dunador di trabou. Anto yori por ehempel si Sint Regis bisa mi ta buscando un manager pa room attendant, anto na Hulanda tin un persona por ehempel trahando como manager di room attendant di un hotel na Hulanda y e ke regresa Aruba pa e biba cerca di su famia, pa e ta na cas, anto e DPL ta uni bosnan of hinca bosnan den contacto. Ku speransa ku asina nos por haña nos hendenan bèk den futuro. Ke men ban mira kon esei ta bai kontinuá den e siguiente tempunan, Speed. Asina mes Patrick, den e avion mes a bin hendenan di Aruba ku tambe lo bai bishita i lo bai tin diferente enkuentro i na Aruba Dag tambe nan lo tei. Akinan pa papia ku diferente yu di tera i lo bishitá segun mi diferente skol tambe kaminda tin hóbennan rubiano ta studiando i nan lo kombersá ku nan i nan lo trata di konvensé nan pa bin Aruba pa bin traha despues ku nan kaba di studia. Dikon, Patrick? Pasobra nos tin un problema. Nos a tuma nota ku mayoria di e hóbennan rubiano ku ta studiando ora ku nan kaba di studia pa motibunan kisas di plaka òf e diferensia di salario etsetera òf pa koe eksperensia nan no ta bin Aruba i nan ta preferá keda akinan, nan ta gana mas plaka, nan por paga nan lening den un forma mas fásil pa loke ta nan estudio i tur e kosnan ku ta. Mi ta mira ku tin hopi intentonan di diferente gobernashonnan ta aserkando i awor ki ripará ku ménos i mas i ménos i ménos e interes di nos studiantenan ku ta sali for di Aruba pa buska nan futuro ta bolbe bèk nan isla i einan nos tin un problema i e problema ei nos tin bai solushoné pasobra akinan na Hulanda tambe tin demanda pa hóbennan prepará. I p'esei mes akinan nan ta manera ku nan wak e hoben studiando i nan tambe ta wak ku akinan nan tin oportunidat ku un bon salario, nan ta nan no ta bin Aruba, nan ta keda akinan di biaha i asina los af nan lening i a traha nan bida aki bou i nan famia tin biaha ta bisa ke nan, nan mama, nan tata ta bin bishita nan aki. Awe mes a topa un señora ku su kasá a bin a topa nan na aeropuerto, ora ta wardando maleta, el a bin kombersá ku mi, bin kuinda mi, e di ku no bo tur ora nos ta wak boso notisiero na Aruba etsetera, i mi a bin bishitá mi yu, mi tin tres yu aki bou, tur ta studiando i un ta kabando sinku o seis aña ki nan kaba i e ta bisa mi ku e yunan no ta bin bèk, nan ta keda aki nan i e ta e ta bisa mi un kos kaba ku tin something ku no ta bon, tin un kos ku no ta bon. Ku e ta kere e salarionan no ta atrae despues ku nan kaba di studia. Dikon? Pasobra kinan tambe tin demanda pa e hobennan prepará, studiá i si nan mira ku nan a studia aki bou, nan tin nan diploma aki bou nan, aki bou mi nan ta gara nan di biaha i nan no ta laga nan bai Aruba. E ta un reto. Ayera mi ta tin un reunion speed den ora di tardi ku e direktornan di Iberostar por ehèmpel i nan ta buskando hende ansiosamente pa traha pa den pa kuminsá traha den e último kuartal di e aña aki i nan ta bai hasi un kos ku segun mi si no ta e promé hotèl ta un di e poko hotèlnan ta hasiendo na Aruba. Uno, manera bo ta ripará nan a hasi un akuerdo ku Kolegio EPI i bo ta mira ku Regularmente e studiantenan di AP, as we speak, tin un grupo di studiante di AP ta na Jamaica trahando den Iberostar pa nan gana experiencia, mira con e e con e stage pa mira con e trabou ta bay, e ta uno. Nan ta cerrando un acuerdo cu Trampolin pa Trabou, esta ke hobennan cu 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 ta cu ta mentalmente no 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 completamente capacita pa duna nan un trabou pa pa den otro areanan pero duna nan un trabou e ta un di e mandatonan di e doño di Iberostar tanto por ciento di bo forsa laboral mester ta hendenan asina y nan ta bin cu oportunidad y nan ta buscando pa haya trahador di zestig plussers dus si abo ta cu pensioen y bo ta sinti cu bo tin brasi hero I bo ta sinti bo ta bon i bon ke keda kas, bon ke kiko, bo ke gana algo extra, nan ta bai tuma nan tambe. Siendo ku na Aruba hopi bia, manera bo krusa 45, 50 aña ta dificilmente pa bo haña trabou. Pa bo mira kon e esfuersonan ta tumando luga i Iberostar tambe por ehempel ta presente awoki na Hulanda pa e e asunto aki mañan djadumingo pordon perdon pa haña hende pero ta pa mustra ku e hotelnan ku ta abriendo mester di hende i esaki ta un chance pa nos rubianonan Bai solicita, pusha, pasobra despues mi ke tende, ah pero nan a tuma stranhero, pero si no tin hende pa traha ruman, e hotel tin ku habri. Entonces nos a mira y nos a spera ku na Hulanda tin hopi rubiano, hopi studiante, manera Speed a señala, a kaba y pa motibu kisas di falta di oportunidad a skohe pa keda Hulanda. Hulanda tin su partinan masha masha dushi mes, masha bon, pero tambe tin su partinan negativo, ke men aki bo ta na kas, bo falta un pochi suku, ketchup kaba ku bo, dal bo bisiña un grito i bo haña ketchup. Na Hulanda bo no tin esei. Pero klaro, na Hulanda bo tin otro oportunidatnan i tin biaha, hopi biaha na Hulanda bo tin, si pero e salario ta mas haltu, pero bo gastu pa biba na Hulanda tambe ta mas haltu kompará ku Aruba. Ke men ta kono ku bo tin ku mira. Pero hopi di muchanan aki speed manera bo ta bisa, si bo si bo bai studia por ehempel enfermeria, dokter etcetera, klaro na Hulanda nan ta bai ku bo di biahe, e salario ta miho no, dus ta kon ku nos tin ku bai mira kon nos ta bai kompetí ku nos mes, pasobra esaki ta nos ta manda nos talento na Hulanda bai studia i ora nan kaba Hulanda ta kompetí ku nos, anto nan ta keda ku nan. Anto ya, e ora i ta karga nos ta karga awa hiba lamá asina pasobra nos no ta haña nos hendenan bèk. Òf gobièrnu tin ku hasi un mihó trabou dor di por ehèmpel e tipo di eventonan manera djadumingu awor pa keda den kontakto ku nos hendenan di Aruba, mustra nan kon Aruba ta desaroyando i atraé nan bin kas bèk pa bin pasobra ruman na final ta nos ku nos tin ku pone skouder bou di e pais ki pa nos karg'é pasobra si nos no karga nos pais niun hende no ta bai karg'é pa nos. Asina mes ruman, ke men ban wak kon kos ta bai Canada den tur area di trabou falta hende. Den enfermeria no ta koe papia mes, aki bou tin un demanda pa enfermeria, na Aruba mes kos y mi ta un conseho mi ta duna na cada studiante no hopi biaha no bai di biaha bisa mi ke bira journalista of mi ke bira un carpinter of mi ke bira esey. Focus un rato tambe un rato wak kiko tin demanda p'e y logicamente Gusta kuminsá na adaptá bo mes na loke tin na demanda, pasobra pa bo yega tambe haya e trabou. Pero awor aki pa den diferente área di trabou òf mayoria, hopi kos tin na Aruba ku falta hende pa traha, pero solamente nan ta bisa ku si bo kompará aki bou e problema ta e sèn. I mi ta skucha for di e muchanan, mi ta skucha for di nan mayornan, mayornan ta bisa mi si, pero mi yu bisa mi e no ta bin bèk. Dikon? Pasobra e bou e ta gana mas. So nan ta compara e salario di na Aruba cu e salario di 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 Hulanda y ora cabi studia etcetera. Por ta nan adapta nan a adapta nan mes ki bou caba y nan ta prefera di keda ki bounan y nan ta haya bon oferta, ta muchanan a caba un bon school, nan a caba cu un bon puntuahe, nan ta inteligente, nan ta sabi y exitosamente e hendenan ta gara nan ki bou mes y bay cu nan. Y ta bo ta mayor na Aruba y nan ta bisa bo esey. Y ya, ba wak kico ta bay suma proximamente. Pero Minister Glenbert Croes ta wardando tambe pa su itinerario completo, su agenda. Minister Glenbert Croes pasobra el a ta aki y aparentemente tin diferente reunion. By the way, Toon ta afo atrobe. Toon ta afo pasobra m'a topa cu Toon den avion. Y pa colmo e ta kedando den mesun hotel cu mi tambe pa bo sa. M'a yega mi ta para su tras den e mesun Marriott aya na Rotterdam. Ora ku el a check in i ke men tonta ki nan tambe tonta fo. Ke men komo bon ke men komo bon rubiano awenochi tin awenochi tin bebemento di whisky na lobby bar di Marriott na Rotterdam anto. I e ta keda nan pa pa pa. Nos ta perdiendo un tiki e señal. Speed a cuminsa papia di ton ta den cu ton ta afo. Ata ton a bay cu bo bo internet y nan tambe lo ranca e plug pa bo. Pero nos ta pendiente pa e señal por regresa pa loke ta trata e parti aki di ta ta net mi tin punta Speed por fin. Ta ken a bai anto? Pasobra mi sa ta delegacion di Aruba ta bai y despues cu nos a cuminsa pone nomber di e ministernan nos a comprende cu a bin yen afzegging. Pasobra enfoke daña cos. Un ta enfoke daña cos. Un ta mishi boso tur bai. Mi ke men ministro Xiomara Maduro ta bai boso ta ministro di cultura. Mi ta mira necesidad pero ban ban duna e beneficio duda. Minister Glenbert Croes ta bai pasobra obviamente ta bai cu un esfuerzo pa trece hobennan pa bin reforsa e mercado laboral di Aruba. Pero ta minister Endy Croes tambe tabata bay, Rocco Chong tambe tabata bay, Evelyn Wever Croes tambe tabata bay. Bon ta kico? Ta placa di mas tin hende pa gast'é mester? Laga nos sa, pasobra nos tin e pueblo kinan cu ta buscando manera pa haña pension, mehora pension cu yenco, anto nos no ta hañando contesta, pero gobierno ta bisa no, nos tin surplus. Claro, abo tin surplus, pero e pueblo ta bati di medida. Anto yori no gaba ke kosi, pasobra bo no ta gana niun voto extra dor di bai bisa, bai bisa mi mama por ehempel ku bo tin surplus, pero señora nos no ta nau bo remedinan ora bo bai ora bo bai botika. Anto yori bo gana un premio. Ke men laga mi sa la si bo ta haña speed bek, pasobra si no nos ta sigui ku e e siguiente parti pasobra nos tin poko nos ta sinti ku e internet i nan ta mane slapiers i nan na Hulanda. Pero ki rato ora nos haña kontakto bek nos ta sigui kombersá ku Speed riba e preparashonnan andando pa loke ta trata e parti aki di selebrashon di Arubadag. Mientras tanto mi tin ku informá bo ku ayer den oranan di anochi nos a haña yamada di bisiñanan ku ta bisa nos ku nan ta mira moveshon riba dump. M'a manda bo algu ei. Moveshon riba dump den kual trùknan ta bai bin i nan ta mira hende ta atendé ku medical waste. Esei ta e sushi Desperdisio médiko ku ta sali for di hospital. Ta ora nan bai operá hende, saka kofi bo kurpa, ampuntá un pia, etc. Medical waste ta bin end up na dump di Parkietenbos. Enton einan tabata usa incinerator pa por a kim'é. Pero, manera bo sa, for di aña pasá kaba un kaso den korte a sali na benefisio di e bisiñanan ora ku hues a kita e hindervergunning for di Selimar i òf gobièrnu i òf Parkietenbos. Nan no por nan no por usa e incinerator mas sin un hindervergunning. Hues a bisa nan, ta bo mete gobièrnu, abo tin ku duna bo mes un hindervergunning nobo, pero e ley di hindervergunning ta bisa cu pa bo duna un hindervergunning bo tin cu saca un aviso den corant pa bo pidi hende, bisiña of cualkier hende cu ta interesa of cu ta considera su mes un victima e oportunidad pa por protesta contra loke nan ta yama e ley di molestia, ley di molester, hinderwetvergunning. Anto, nan no hasié, pasobra nan sa ku si nan bai sak'é e lei, e petishon, bo ta bai haña henter Buena Vista, Bucuti Weg, tur di banda ta bai ta bai protestá, pasobra esaki ta algu konosí, nan no kier dump mas asina. I ku tur e retonan ku dump ta trese kuné, i e mesun gobièrnu a primintí ka sera dump. Awor, ruman, bo tin ku disidí si bo ta ser'é òf bo ta lag'é habrí, bo por gaña ser'é. Òf bo ta ser'é dum òf bo ta lag'é habrí. Pero no bin gaña bisa, no, nos a ser'é, awor no ta us'é mas. Pero awor bo ke bai kima sushi riba, awor bo ke bai kima parti humano ei riba. Anto, siman pasá ta tin un kaso den korte kaminda ku gobièrnu a apelá e sentensia kontra Anouk Balentina i e barionan, e barionan rònt di Parkietenbos i den kual nan ta pidi hues pa e tres huesnan ku a bini for di Kòrsou pa pa prome pa trata e caso den bodemprocedure, den den apelacion, pero a pidi un voorlopige voorziening, si bo ke yam'é un tipo di kort geding, tuma un decision mesora pa permiti gobierno haci uso di e hindervergunning bieu mientras cu e caso ta andando den corte di apelacion. Dia ocho di mei korte lo dikta un sentensia den e petishon ei di e voorlopige voorziening ku gobièrnu a pidi i i mi mester bisa bo ku e ta iróniko pasobra hues dado momento di durante e tratamentu di e kaso ta bisa gobièrnu pero warato bo ta pidi pa usa e hindervergunning bieu pero den e hindervergunning bieu ta pará ku bo no mag kima medical waste ei riba. Anto e keme ya, pero asina bai tur tempo, pero pero señor juez, bo debe comprende cu nos tin un problema, nos tin misa cuanto container yen di medical waste pa misa cuanto luna y e ta bira un problema pa salud publico. Nos tin cu deshaci, deshaci di dje. Anto e juez a bisa, wel, e bo tin cu bin cu e hindervergunning. Bo a keda tarda lunanan largo Dikon bo no saka un hindervergunning pa bo mes? E ke men ya, pero ta varios departamento, ei bo ta mira e guera ku tin awor entre mep ku Raiz, paso e naturalesa mester duna oké, DVG mester duna oké, ken mester duna oké, anto nan no ta kapas pa saka e hindervergunning. Awor ayer anochi, bisiñanan a señalá moveshon den ora di anochi, manera ladron di anochi gobièrnu bai purba mobilisá ku e medical waste riba riba dump di Parkietenbos. Por lo menos un bisiña pa si banda, un di e trahadónan di Selimar a rekonosé e bisiña, anto el a grit'é kobo su mama. Imagina bo. Ke men asina agresivo nan ta ei riba tambe pa ku e bisiña. Manera ku ta bisiñanan ta robes ku gobièrnu ke kima sushi humano òf sushi médiko, desperdicio médiko, kaminda hende ta biba einan. Mi ke men, ban serio si. Pero ta un situashon ku nos ta investigando ke tu bai, kiko ta lokual ta lokal ku sosode ayer anochi. No a tuma nota di ningun kandela si, a tuma nota ku tabata saka containernan of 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 karga di unda nan tin medical waste wardá hib'é na e otro banda, otro kaminda. Awor nos no sa si nan ta bai der'é òf si nan ta bai buska manera pa kim'é. Pero bisiña i bintikuater ora ta pendiente pa mira kiko ta pasonan di Minister Evelyn Wever-Croes ku ta responsabel pa DOW hunto ku Selimar etcetera hunto ku Minister Ursell Arends ku ta enkargá entre otro ku naturalesa pa mira kiko ta bai hasi. Pasobra obviamente ta buskando manera pa pa bypass e desishon di korte i òf burla di un sentensia di hues. Anto esei komo bon gobièrnu no por. Pasobra esaki ta kona ku boso ta hasi ku despues hues Van der Leur ta bisa bosnan mi no por sigui loke boso ta bisa pasobra gobièrnu no ta hasi loke ta bisa. E ta bisa un ko, hasi otro. I un gobièrnu ku no ta respetá sentensia di hues nos ta bira un pais totalitario. Anto yori tur hende ta hasi loke nan ke. Corte no tin nada di bisa, nos ta leu man e trias politica, laga gobierno haci loke ke. Pasobra si hues bis'é bo no por hacié, e ta coy e sentencia di hues, anto ta lapa e aan laars. No por. Ke men nos ta pendiente pa mira kico tur ta e desaroyonan cu tin riba dump. Mientras tanto, ex ministro di entre otro Selimar, Benny Sivenger, ta na altura di un ke otro riba dump y awe a expresa su mes y a critica e maneho cu ta hibando pa cu dump. Awe nos ta na na kinanan na porta di Parlamento hunto cu colega de mesa pa nos trece informacionnan cu ta di preocupacion den nos comunidad. Señor de Meza a toca e tema di refineria di azeta cu Minister Glenbert Croes aparentemente awo ta tur luna ta bay cumpra un barco afo y ki men en bes di goberna en bes di laga web haci su trabou e mes dicidi cu tur luna ta bay busca un barco di azeta pa asina baha prijs di awa cu coriente cu pueblo by the way no ta wak. Ami kier a toca un topico cu ta di suma importancia cu ta bay over di suciedad di nos pais. E ta bay over di nos dump, e ta bay over di nos RWZI. Si mi tin cu bisa, na comienzo di gobierno Evelyn Wever un, mi a bisa e tempo e Otmar Oduber cu si bo ke resolve e problema ey, bo tin cu gewoon sigui cu loke nos a laga atras. E tambe ta parti di e gobierno un tempo y e sa cuanto rapport, cuanto estudio nos a haci pa yega na solucion berdaderamente pa e dump aki. Y den un parti mi por bisa cu el a sigui cune, pasobra mi ta mira e adviesnan di e comision di afval cu a duna e advies, e ta sigui un parti di e advies, pero otro parti probablemente pa por fix su Campañadornan no ta cumpli cu esaki. Pero en todo caso, despues cu Otmar Oduber a baha, bo haya señora Marisol, despues bo haya señora Evelyn, niun di dos no a sigui cu nada di pa loke ta trata e problema di Selimar, al contrario, a haci'e mas pio. Y despues di eleccion nos ta mira awo señor Ursula Arends cu supuestamente ta e salbador di e problematica di suciedad na pais Aruba. Y ama bis'e aki den. Den e promé dianan kaba ku señor Arends tabata aki den, i el a bisa tende, ami ta bai bin ku un cash to trash to cash. Mi a bisa tende, señor, bini ku un teken wedstrijd no ta bai resolvé e problema di sushi. Bo a pone un gran kantidat di hende bini, segun mi ta den Renaissance Convention Centrum, pa bin trese nan ideanan kon bo ta bai resolvé e problema di sushi. Asta mi a dun'é un kompliment pa dos mucha ku a bin di skol ku a trese un idea kon pa resolvé e problema di sushi. El a papia di ban resiklá palèt, manera ku ami mes mi a bisa e persona ku ta hasi, mi ta traha meubels, mi ta traha kos ku palèt, pero ta imposibel ku un par di mucha skol òf bènis i venga ku ta traha palèt òf otro hendenan por bai resolvé e problema di sushi aki. Nos tin estudionan hasí. E koko bo tin ku hasi ta koy e estudionan, repasá nan i tuma desishonnan serio pone i pone plaka tras di e desishonnan aki. Anto esei e no ke hasi. Awe nos ta mira konsekuensia di tur e maneho aki di cash to trash. Pueblo puntra bo mes, kiko aba wak na benefisio pa e cash to trash? Awe bo ta mira ku gasto di Selimar ta sigui subi i konsekuentemente Selimar mester a kobra en bes di 25 florin pa barí òf pa dos barí den e tempunan aya, awor kila pasa 40 florin kaba pa barí. E tempunan aya bo tabata haya ku nos penshonadonan no tin no di paga, awor nos penshonadonan tin ku paga dòbel. E tempu aya pueblo mester por a bai hiba su dushi na dòm, awe bo mester mira kuantu sushi ta wòrdu bentá rònt di pais Aruba pasobra bo tin ku paga un skat di plaka pa bai tira bo sushi na na Seri Teishi pa asina e wòrdu verwerk. Awe nos por mira ku e ta bisa tende ami ta e minister ku a sera dòm. I mi ta kòrda bon bon kla, na komienso di e gobièrnu mi a bisa e señor Arends, sera dòm ta e kos di mas fásil ku tin, e ta e kos di mas ridíkulo ku tin tambe. Pasobra bo ta kohe un kadena, mi ta bai einan i mi ta kohe e dos bordanan, mi ta pasa un kadena mas ser'é. Ba solushoná e problema? Esei ta loke bo tin ku puntra bo mes. I awe nos ta haña rason ku e no a solushoná e problema. Pasobra bo por a sera dòm. pa pueblo, pero keto bai nan ta bayendo e sushedat di medical waste ku ta sushedat ku ta bini di nos di nos hospital, keto bai ta bai nan e sushedatnan ku ta ku ta peligroso manera asbest, keto bai ta bai e slip ku ta esun e sushedat ku ta bini di RWZI nan, keme e dòm ta pa show sera pero keto bai e dòm aki ta habri. Ke tu bai ta habrí. E promesa tabata ku ta bai ser'é. Tur hende ke ser'é. Ta fásil. E pasobra pa sera e ta djis un palabra. Kuater kuater lèter. C-E-R-A. A sera. Kla. E ta fásil tòg? Mira, bo bis'é, a ser'é. Kla, el sera. Pero bo a prepará pa ser'é dùm? Bo ta komprendé? Pasobra riba dùm ta bai sushi doméstiko, ta bai sushi komersial, pero ta bai sushi médiko i ta bai slip. Bo a hèndel e dos proménan, bo no a hèndel dos últimonan. Awor ku ken bo ke rabia? Ta bo mester hèndel e ruman. Ta bo ta minister. Bo mester a buska un plan B kon bo ta deshasí di desperdisio médiko. Bo mester a bin un plan B kon bo ta deshasí di e slip. Pasobra Aruba ta drei den un domino effect. Kiko ta pasando awe? Nos ta maneha e awa preto na Bubaliplas, e RWZI. Nos no por hiba e slip dum, pasobra tin lunas di slip poni nan i nos no por kime, pasobra no tin hinderwetvergunning. E slip ta keda Bubaliplas. Amsterdam Manor ta sufriendo pasobra e holó ta stinki. E homber tin miyones inverti den su hotel. E tin cu mira tur dia huesped ta bay lag'é. Passion on the Beach, e restaurant di dilanti, shen por ciento geboek. Ora e turista yega bafa e taxi, haña holó, e ta mm-mm-mm-mm. Hibami otro caminda. Nan ta haña dies, diesdos por ciento di e shen por ciento, anto ri cualkier negoshi ta bay kibra. Ke men nos ta keda cada bia posponé e discusion, posponé e solucion. Konsekuentemente tin hopi víktima. Mi ta menshoná bo Amsterdam Manor, mi ta sigur ku tin mas hotèl i banda ta sufri di e holó aki di Bubaliplas. Hospital no por bisa mañan mi no ta operá hende. Nan tin ku sigui operá. Kemey nan ta hasi nan ko, manda nan medical waste, pero dump no por karg'é mas, pasobra nan no por. Mi ke men ta sinta bo tin ku sinta na mesa regl'é. Maginá bo ku e hues ta bisa ku na Hulanda tin un fundashon ku ta konsehá korte riba tipo di kasonan asina. E ta e hues ta bisa bo esaki pa evitá diskushon entre bisiña ku gobièrnu ku Selimar ku Parkietenbos ku Buena Vista ku Tòrno ku Bol. Ami ta sugerí pa nos bai na e fundashon neutral aki anto laga nan bin ku un maneho pa gobièrnu pasobra gobièrnu no tin ni maneho riba dòm. Awor minister Ursula Arends tin ku bai pens'é. Pa kontestá e hues si e ta di akuerdo ku e hues ta bai bin ku e fundashon aki den e asuntu. Kompliká rumannan, kompliká, kompliká pero nada imposibel. Otmar Oduber rato pasá tambe a emití mesora, pasobra sa pasa Benny Zievinger, Otmar Oduber tambe a emití su komentario despues di a tuma nota di un ke otro ayer anochi, pero tambe riba e deklarashon di Benny Zievinger un rato pasá. En berdad mi a tuma nota tambe di e declaracionnan di señor Benny Sievinger, miembro di Parlamento pa partido avp, caminda ta cuestiona en todo caso cu mi persona despues di cu laga mi corigie e plan nacional pa loke ta trata desperdicio di sushi a wordo traha na 2018, un plan cu a wordo carga door di tur gremio akinan na Aruba incluyendo e comision di miembronan e bisiñanan di Parkietenbos y henter e area akinanan. Caminda cu nos a bin ta ehecuta a pie de la letra e proyecto aki, e plan aki cu a wordo crea, caminda cu finalmente mester a yega na hecho, tanto pa short term, tempo cu nos a cera e dump di Parkietenbos, cu practicamente ta grof material so por a bay, cu a crea oportunidad temporal di dos aña, dos aña y mei, cu mester tawata ser riteishi, y hasta a haci e destaho publico e tempo ey na nivel mundial, cu tawatin participacion di mas di diesocho compania di henter mundo cu a participa. Kompanianan grandi, nòmbernan renobá pa loke ta trata e incinerator ku a para dor di ku Parlamento di Aruba te dia djawe pa via di politica, metemento den politica, e ley di Selimar no a pasa pa kual e ultimo fase ku lo mester a krea un incinerator pa Aruba ta pegá te dia di awe pa motibo dje ley aki den Parlamento di Aruba. Netamente señor Benny Sivenga den su deklarashon tin e kohon di bai bisa ku Otmar Oduber no a terminá Ku ehekushon di e plan ku mi mes persona laga traha komo minister e tempu ei na 2018, pasobra mi mester a komplasé ku kompinche. Benny Sivenga tin ku kòrda ku e ta e úniko polítiko, minister, awe den miembro di parlamento, ku ta kondená na un aña di prizon pasobra ku el a bai yuda kompinchi, el a bai yuda amigonan. Otmar Oduber den henter su akusashon awor aki na nan akusashon falso ku tin den kaso Flamingo, no tin un akusashon kontra dje di e lo a risibí plaka òf a wòrdu soborná ku plaka òf a a duna plaka pa kualke kos por tuma lugá. Ke mester tin un hende ku a komplasé kompinchi i ku a wòrdu kondená ku un hues na un aña di prizon ta señor Benny Sivenger. I mi ta kere ta bon pa señor Benny Sivenger kuminsá na haya poko kuer i kara i realisá ku tin un vònes kontra su persona i ku no por kana ta akusá tur hende den komunidat hasiendo e polítika ouderwets bieu ku semper a wòrdu hasí di purba akusá oponentenan polítiko. Otmar Oduber no tin niun keko di soborno pa loke ta trata plaka òf whatsoever kontra dje. Benny Sivenger a wòrdu kondená na un aña di prizon pa a yuda kompinchenan. Te asina leu deklarashon di señor Otmar Oduber relashoná ku e último desaroyonan na Dump. Ruman, nos ta un aña for elekshon, djaki nan bai abou aki ta asina e wea aki ta keda. Ping pong! Pero nos no solushoná Dump ainda. Ke men manera bo ta ripará aki, esun ta akusá e otro, esun ta akusá e otro. Ora bo sa kabi pleita laga nos sa, pero Dump ta ketu bai ke men un problema, medical waste ta stapel op, slip ta stapel op riba otro, bario ta sufri di sangura, musca, holo stinky, etc. Y drumi anochi cu miedo, boso bon sa tin un explosion ahí riba, ki ta pasa, abo drumi den bo cas otro banda. Ke men, ban coy tur esfuerzo aki pa ban sinta na mesa y regl'e, no ban yega na un plan nacional cu mep, cu avp, cu por, cu tur hunto, plataforma pais, cu accion binti, ban sinta hunto regl'e, no, pasobra ta. Watty Vos ta bisa, Ora lamá seka, bèrgwensa ta pa Dios. Ke menta nos tur tin ku bai regla esaki den e siguiente temporada. A bira un or mas diesinko minüt, pero mientras tanto ban lo mai polítika un rato, ban papia di un kos mas positivo. Awe ta bai tin un na Kas di Kultura ta bai tin un evento speshal, un evento masha serka di mi kurason, pasobra ta un hende hopi serka di mi kurason tambe ta enbolbí den esaki. Awe nochi Rebecca Rose komo produktor a prepará un un documentario etcetera e mes ta bay conta nos mas di kiko ta pero e ta titula I can't be Mu y ta Alice van Roomen ta e protagonista principal y ta e figura importante den e pelicula aki nos tin Alice hunto cu Rebecca hunto cu nos awe merdia pa conta di esaki Cas di Cultura y e ta pa seis ora y mei awe tardi Rebecca conta nos kiko nos tin mira awe. Kiko nos a mira awe? Danki na prome instante pa invita nos. Danki, masha danki mes. Seis ora y mei bo por yega Cas di Cultura caba. Pelicula no lo cuminsa seis ora y mei, pero un cos di Alice ta cu e ta conoci pa su coleccion priva di arte masha importante. Echt masha importante manera un hende hasta den e documentario ta bisa si nos kier lanta un galeria nacional, un museo nacional, Djis ban drenta Alice su cas prome y ban wak. Alice no lo laga e piesanan bay pero si nos por a hiba nan nos ta cla caba. Pero tambe artistanan regional. Y e ora ey pa awe nochi a bin ke idea Alice mes a ofrece pa un seleccion di su coleccion priva ta wordo exponi na Cas di Cultura. Dus for di seis ora y mei por yega Cas di Cultura caba. Anto apresiá e kolekshon privá di arte. Piesanan bunita, ma kabi bai wak masha bunita mes. Alida Martinez ta e kurator, dus el a skohe e piesanan. I si bo no tin bo karchi ainda, e ora ei ainda bo por kumpra bo karchi. I pa ocho or e pelikula mes lo kuminsá. I despues di e pelikula lo tin promé un Q and A, dus por hasi pregunta i despues nos ta bai dal un brindis selebrá e echo ku nos a. Mester por tambe no? Sí no. Ku músika live. Ku músika live, sí. Esei ta bai tur ta bai ta awe. Un solo Tur ta un solo un solo dia. Un solo dia, sí. I despues si tin hende ke mira e produkshon? Mester warda. Mester warda ainda. Wak, si tin sufisiente hende pa bisa, pasobra lamentablemente bo mes sa bo no haña Kas di Kultura por nada, bo no ta haña. Entonces, bo sa, sierto kos ta kosta algo i te ei mi kartera ta yega òf mi ta durf di bai den debe. Pero kon largo e e ta, e grabashon? E documentario mes ta 75 minuut. 75 minuut. Si, echt un feature documentary ku a haña su world premiere siman pasá na e na e Filmfestival Internacional di Kòrsou, si. I kiko ke men I can't be moon? I can't be moon, mi por ta kansá. Mi por Esei ta, kansa. mi ta quote Alice, e mes ta bis'é den e documentario. E ta tin asina hopi kos pa hasi, en tin tempo pa ta kansá, en por ta kansá. Awel, Alice, konta nos, kita bo sekreto anto? Energia positivo. No, mi ta kere ku un di mi strong pointsnan ta mi pashon ku mi ta hinka den tur lokual mi mi ta entamá. Ke men mi no si mi no ta sinti e pashon pa algu mi no ta kuminsá kuné. Pasobra mi ta kuminsá i mi ta kab'é. Pero den ful e trayektoria mi ta apashonadamente mará na e proyekto ei. I p'esei mi tin mi sin ya mi tin tempu i kansa. So tin kas, tin kasá, tin yu, tin kachó, tin bo sa bida sosial pero mi bida awor aki mi bida ta bida di boluntario den e diferente fundashonnan ku mi ta pero aiden tambe mi tin mi pashon. Dus. Bo tin Bernard Fonds ainda? No, Bernard Fonds mi ta erelid. Mi ta prome erelid di Bernard Fonds. Dus mi ta hopi ligá na na Bernard Fonds na tereno kultural. I mi a ripará ku hopi hende ta ta bin serkamentu bai hasi petishon, ke men un sorto di, ya, un sorto di konseho riba e tereno ei. Kon pa yega òf kon pa prepará un Kon pa formulá, proyekto? kon pa yega, kon pa kiko kon nan idea, nos ta papia over idea, si idea ta un bon idea, hopi bia idea ta bon, pero tin bia bo tin ku djis kambia un tiki pa e ta mas fitting, dus asina ei. Dus awor ki ta Trabou boluntario, kultural, artístiko. Kultural, artístiko, sosial tambe un tiki, un tiki basta. Polítika nada. Polítika penshonado. Ku pashon penshonado di polítika. Anke, anke bo, anke bo tin un bibliotek si den bo kabes di polítika. Mi tin un, un Wikipedia di polítika di Aruba den mi kabes. Un tiki. Tabata un di e prome sekretarionan di Konseho di Ministro, to? Femenino. Femenino, prome. Si, si. Prome den Reino. I e prome. Prome di Aruba tabata señor Muyale? Prome di Aruba. Di pais Aruba na ochenta i seis? Di pais Aruba, si. Tabata meneer Muyale? Tabata meneer Muyale. Despues bin Ernst? Despues a bin Bano Lopez. Ok, bara. Despues a bin ami. I Ernst e prome hende muhe Prome hende muhe den Reino. So Kòrsou ta tin hende hòmber, Hulanda ta tin hende hòmber, ami ta e úniko hende muhe. Mi ta un dje prome hende muhenan hoofd van dienst tambe. Yòn, pichon pichon. Korekto. E prome hende muhe di Aruba pa haña zilveren anjer. Anjer, tambe. Di Reina Beatriz, toch? Si, Prinses Beatriz. si, si. Si, ta kòrda esei. Si, den Reino, ya, dus den Reino i pa Aruba e ta, ta echt un role model. Un di e motivonan dikon mi kier a traha un documentario di dje, Alice ta inspirá riba asina hopi tereno ku mi di no, e meresé algo. Claro. Ta spera. Hopi hende ku konosé ta bisa, hey, pero bo bo menshoná esaki òf bo menshoná esei. Tende, si bo menshoná tur Tur kos, kos, Hesus. òf nos tin binti episodes òf hende ta kansa pasobra e ta bira un opsomming. Dus Pero loke e loke den e mi kier a hasi mas ku e dokumentario ta mustra e energia i manera e ta inspirá ami i hende manera ami. Den den su ròl komo hende ku sa e kamindanan den kultura i pa unda pa haña fondo pa e inspirá e públiko tambe. Pero den e dokumentario bo ta dediká atenshon na e parti kultural artístiko. Mi ta enfoká mas tantu riba esei. Tur e otronan, e sosial, e polítika, nan ta wòrdu menshoná aki aña, sierto kos ku a pasa den su bida a wòrdu menshoná, pero e style di e dokumentario aki ta Full otro ku mi dokumentarionan promé. E style aki nos ta volg e. I pa kabi puntra si e ta den Prins Bernhard Fonds ainda nos tawata sa ku e ta bai baha. Dus nos a pensa hey ta great pa nos volg te ke baha. Awo promé ku nos a filma drechi covid a dal sera mundo. Anto e tawata suppose di baha seis luna despues ku nos a kuminsá filma. Wèl. Mundo a habri bek seis luna despues, kosnan poko poko, Alice kontinuamente ta puntra, ok, mi por baha? No, no, bo por baha via Zoom, no, bo por baha via. Por fin dos aña despues el a baha, dus nos a firma dos aña, si. kere despues bo tin ku pensa pa traha un documentario di politica si. Ja, no, toevallig. Hopi gobierno forma bou di pali kenepi, no? I hera na kai tambe bou. Exactly, anto e problema, pero e problema ta hopi hende no kier bo bisa of bo mustra con hende realmente ta pensa, nan kier e storia bunita so. Sí, pero mi ta kere e den e parti di pais Aruba e haci un rol hopi importante den den for di su prome salida como secretaris ministerraad, pero tambe prome ke esey den e structura estatal tur eseynan y tin bia ta bon pa bo pa bo publike un caminda pasobra despues tin tin mas anto yori nos ta bay conta algo cu por ta e me por conte. Wel ta bon cu bo ta menciona esey pasobra naturalmente ora Ora bo ta volg un hende e no ta asina controla mane e otro style di documentario cu m'a yega y traha. Dus nos a neem politiek mee. Y mi tin cos y mi hasta tin un cos cu nos mes nos dos ta mane mm e ta echt e e cos cu ta sa pasa den film cu bo ta bis yama kill your darlings cu eigenlijk bo kier a hinke pero gewoon den Kon e documentario a sali e no lo a fit, e lo a kibra e ritmo, e lo a kibra e enfoke. Pero hey, ken ta bisa min por sak'é riba YouTube despues? Un tiki mas rough, un tiki no no nada fancy, pero bo sa un un behind the scenes, web series of whatever. A gusta por ehempel esun ku nan hasi di atardi di e meneer di Kòrsou. Sí. Tambe Plata. Plata. Tambe nan hasi sim, similar, nan a cana cu ne prome cu el a fallece. Correcto. Y sa ke despues cu el a fallece. Pero e mes den su meun palabra ta conta su, su exitonan, su fracasonan, su coma. E hopi, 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 ma personalmente mi a siña hopi con. Mi ta gusta Rudy Plata, pero mi ta sa tres cuarto di loke mi a mira den e, den e presentacion. Ta hopi bonito tambe. Awel, nos ta pendiente ori pa awe tardi, seis ora y mei. Sí. Y Bo por yega un tiki mas laat tambe. Sí. Pelicula mes ta cuminsa ocho or, pero si bo yega seis or y mei, bo Tinco. tin tempo suficiente, cos pa haci, bar ta habri. Tin musica. Musica. Di studiantenan di Carlos Bislip. Ok. E ora ei, anto ora ei despues tin e film. Despues di film tin un brindis cu musica di nos hoben y nos bieu combina. Nice. Tambe den den lobby, den Un foyer di Casa anochi Cultura. agradabel, spera inspirativo. Un un di e complimentnan mas grandi durante e world premiere na Kòrsou, un un wak ami como filmmaker mi ke mi ke sa kon hende ku no konosé alles ta reakshoná riba e pelikula. Anto un hoben di diesinku diesnuebe binti aña a bin serka nos e di oh bo awor mi ke traha pelikula Pero anto e nos ta manera kla pa dun'é nos, ami ku Jonathan dun'é nos info. No, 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 great, great pasá, mi mi ta volg boso riba social media. Ta ku Alex mi ke papia. Pasobra Alex ta bai habri kaminda pa mi. Well, e e e documentario a inspir'é pa ta cineasta i. El a inspir'é pa buska un hende manera Alex, sí. Esei ta un compliment, mi a haña un compliment. Sí, hopi, hopi nice. Ban spera ku mas di hendenan aki tambe por sali den e dia sigui despues di mira e presentashon di Awe Tardi Awe Nochi na Kas di Kultura. Eros, mi ta kere di niun hende ku bo mes por invitá e públiko pa awe. Eso no por por ainda, pasobra. Wel, sí, pero bo sa e ta fastioso si ta trata di bo mes, anto bo bisa hende bin wak mi. Claro. Mi ta, mi ke, locual ami ke clausura Pero cu mis ne. bisa nan bin, bisa seis ora y media mi ta na Casa di Cultura, nan ta bin di mes. Locual mi ke clausura cu ne ta un, un compliment di mi curason na e manera profesional y super bon cu Rebecca a haci e film kinan. Pasobra tur e contratiemponan y tur e schedule cu mester a cambia, tur e script cu mester a cambia, pasobra tur cu a cambia door di e covid, Anto ku tòg bo a realisá un un potensial asina ei di un di un film ku hende ta bisa wow. Anto mi mes ta bisa wow, you know, ègt bal la pena. Ke men mi ke pasa mi kompliment over pa pa Rebecca, anto ri mi ke laga e invitá públiko pa bin mira. Bo tin honor, Rebecca. Ai, anto manera ami tambe por invitá hende ku. Wèl mi ke ban bisa asina, please bin bin wak. Un documentario cu mi mes ta hopi contento cune y laga mi bisa asina, den tur cu bo ta wak riba pantaya Alice nunca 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 a bisa mi stop di filma of. Hey, bon por a pone otro kos den e documentario, hey, bon por a kòrta esei. Dus e ta gewoon, e ta what I filmed i loke ami komo filmmaker a skohe pa pone aden, esei ta den. E nunka a a sensurá mi ni nada, dus den esei kaba e ta hopi interesante. Tin un momento den e film ku bo ta tende un hende grita cut, cut, sí, pero no ta alles, e ta trata di ful un otro kos. Mi ta spanta. Wel, Rebecca Rose hunto ku Alice van Romondt ta di bishita wetari. Nos ta gradisí nan pa nan bishita awe i deseá nan tur klase di éksito pa e siguiente, pa e evento di awetari. Seis ora i media ta kuminsá, ocho ora pelíkula ta kuminsá na Kas di Kultura. E invitashon kordial ta pa bo tei. Buska bo karchi trempan pa bo ta pa bo ta den. Anto i despues di esei tin un momento pa Bebe algo, come algo, Sí, ma wak e bòternan kaba, mi sa ku tin prosecco. No, no, sí. Alice tei kere mi tin. Alice tei, bòter tei. Bòter tei. Nos ta bai rato pa e parti komersial, aki rato nos ta bèk pa nos sigui ku mas informashon den enfoke di awe mèrdia. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon, trempan, ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Si bo sa ora bo a manda mi buska e mucha muhé na e plasa, mi a bai busk'el, pero ata mi pirdo. Bebe sun di mi. Si bo sa pasobra ku e Oxi Plus ki ta asina bon ku ni mi bril mes mi no ta usa mas. Berdad? Wak mi pia kon nan ta move despues ke tabata tur stijf awor ta move tremendo tambe Bon ku no? energia tur kos. Mama, bo sa de bebe bo pildor? Danki mi yu. Di nada mama. Na tur botica rond Aruba. Nos tur ta bebe Oxyplus! When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Moves Entertainment ta su ora y The Society ta presenta e fiesta cu realmente tin e vibe. It's a vibe! Djasabra 4 di mei den Renaissance Convention Center despues di hopi wada for di Kòrsou. One flavor! Featuring M-Rise y Glenn Donato y representando Aruba Shine Music on the decks DJ Sky hosted by MC Tarek. Presale awor 65 florin na Citgo Boulevard y Citgo Esoville y riba Bay dot It's a vibe vip line 567 7888 One Savers MOA Shine Music DJ Sky y MC Tarek 4 di mei Renaissance Convention Center. E fiesta, e fiesta cu realmente tin e vibe. It's a vibe. Powered by Tropical Bottling. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Smart System Security ta kaminda ku abo por haya bo alarma i bo kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Biba sigur, biba trankil, biba biba bon ku Smart System Security. Yama nan 588 4259 pa bo kamera i bo alarma di seguridat. Island Finance ta yuda bo pa asina abo por logra un loan di te ku 30 mil florin y tambe bo por gana premionan tambe ku Island Finance. Bai na un di e branchnan di Island Finance y busca bo loan awe y si bo trece un hende anto e haya un loan bo trece un un persona bo referi na un hende anto e ser un su loan abo ta haya shen dollar pa cada persona ku abo trece. Tambe mi kier a bisa bo ku Gloria ta warda riba abo. Gloria ta warda bo. Bin kome dushi na Gloria. Bin kome Olive Garden. Bin kome PF Chang. Awe, awe merdia mes. Ora bo kaba aki, skucha Enfoke, bai dal bo komi trankil. Tambe bo por haya Starbucks for e trempan ta habri ku bo te i bo kofi, bo desayuno i eiden mes na Gloria bo por sinta hasi bo trabounan trankil ku bo laptop, tin wifi i ta un luga di enkuentro tambe. Ban topa na Gloria, ban wak un movie, trese muchanan hunga den stay and play. Tambe tin un supermarket ku hopi kosnan masha dushi mes ku asta bo por regala un hende of abo mes por hasi uso Di dje bishitanan, nan ta warda ariba abo, Lettuce Eat ta warda abo, Pizza Pizza y tambe Ice Cream. Tur tey aya na Gloria bou di un solo dak. Tambe Oxi Plus, fabrica na Aruba pa profesionalnan, kuater capsule pa dia y esey ta nifica cu abo bo biba cuida bo bista miho, Bo suku, prevení diabetes, hopi kos por tuma lugar danki na e uso di OxyPlus. Na Hulanda riba oxyplus.nl bo por haya bo OxyPlus tambe. Tambe mi kier a bisa bo ku na Botica Dakota, na tur botica bo ta hay'é pero bo bai kinan seka nos amigunan na Botica Dakota aki na playa bo ta haya bo OxyPlus tambe. Bai buska di bo na Botica Dakota. Em Aruba tambe mi kier acorda bo ariba un fiesta cu ta bai tin, esaki ta e Isa Vibe, Isa Vibe Aruba, cu ta bai ta un fiesta grandi cu Dibo D, Aja Taf, Jilly, MG, One Flevas y tambe hopi mas cu DJ Sky, MC Terek y na Setco Boulevard y Essoville, bo ta haya bo ticket. E bira un sold out tambe. Bo por yama pa reservacion na 567 7888 ta e number di telefon cu abo por yama awe mes. Em tambe shownan mi kier avisa bo cu Kooiman ta caminda bo por cumpra tur tur bo materialnan di construccion. Si, bo materialnan di construccion bay Kooiman bay cumpra esun di bo. Shektor di mainta e drive thru ta habri, tambe paden bo ta haya e lugar caminda bo por cumpra. Si bo ke kambia hasi un baño nobo, bo ta haña ful un baño, un diseño i nanan ku abo por eskohé. Tambe nos ta bende tur kos pa bo hasi un bunita hardin den bo kurá. Nos tin vèrf, nos ta bende hopi kos di konstrukshon, power tool, yega na Kooiman, nos ta warda ariba abo. I Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, Kaba ku tur insekto. Kòrda bon ku si abo tin fruminganan den bo kurá ku ta kabando ku bo mata nan, awèl, awor ke tin un insektisida spesial pa bo kaba ku e fruminganan ku ta un molèster pa bo. I bo ta hañ'é na e kiosko di Primito aya na Dakota. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda riba abo awe mes. Sí, Surfside Beach Bar pabou di kurá di airport. Einan tin unu ku bo por sinti nan trankil, kome i bebe algu ban di beach. Tambe bo por haya Café de Plaza, un dushi lugá pa bo sinta kome. Hopi aña di existensia, e ta bisa bo kaba kon bon e ta. Ke pasa? Un lugá pa bo dal un drink, topa ku hende, kombersá, kome dushi, tur esei ta parti di un dje restaurante di Wine and Dine. Ke pasa? Si bo ke bai ban di hotel den e área turístiko, tambe ta posibel. Dikon? Pasobra einan bo ta haya Fishes and More, bo ta haya tambe Salt and Pepper, bo ta haya Mumba i bo ta haya Hadicurari. Bo ta haya desayuno, lunch, dinner i tambe un dushi atmosfera, dushi ambiente ku tin i banda. Bai bishita nan restaurantnan di Wine and Dine. Dental Solution Ta e solushon pa bo tin un bunita dentadura, pa bo tin un bunita smile ku djentenan blanko blanko. Si bo tin un djente kibra, nos ta pone implante. Tur esei nos por hasi pa bo. E djente di lanta tambe kibra, nos ta drecha esei nechi nechi pa bo bek. Esei ta e servisio ku nan ta duna bo. I nan ta un klinika dental esun di mas moderno na Aruba. Esei ta Dental Solution. Airtec, bo ta buskando un bon airco? Awel e ora ei Airtec ta warda ariba abo. Yama Airtec awe, 583 9944 i nos tin bo airco pa bo. Sigui nos i gana! Esaki ta e airconan ku abo tambe por kumpra. Sigui nan riba nan pagina di Facebook etc. I bo ta haya bo airco tambe i tambe bo tin chèns di gana hopi. Ku hopi ku Airtec. Buska bo airco awe. Sigui nos i gana. Esei ta ku Airtec. Airconan 583 9944 pa nos deliver airco pa bo. Apex ta na Barcadera. Bo mester santo, bo mester pavers, bo mester klinkers, cement empaketá na Aruba fresco fresco pa bo trabou di construccion. Apex ta warda bo na Barcadera. Post Aruba NV tin e servicio corporativo. Pa bo kompania di bouda ku kurir, tuma kontakto ku nos awe, laga nos bira e kurir i e bouda pa bo. 592 0804 Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Bo ke kome dushi? Bo ke kome den un ambiente kaminda nan ta kushiná bo dilanti kuminda fresku i bo tambe por partisipá den e kushinamentu ku harimentu ku e kòkinan ta entretené bo. Mientras ku Vivian ta para bo tras ta da bo masashi na bo lombo sintá na bo stul ta kome, e kòki ta entretené bo i ta un ambiente diferente ku kushinamentu i komementu. Esei ta na Blossoms Restaurant. Reservá, 586 3388. 165 ta e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto ku 165. Nan ta yega mesora, nan ta. Dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. Danki na nan. A to Z, Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, bo ke traha un dak nobo, bo ke drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak, buska A to Z awe. 741 48 dies ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Nos tin ekiponan pisá pa move bo container of ekiponan pisá di un lugá pa otro. Tur esei nos ta duna bo komo servisio na Atco Heavy Equipment. Yama nan awe. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Si bo ke kosnan pa bo administratie etc. Etc. Office Systems Aruba Tine i e personal ta hopi amabel i ta kla pa yuda bo. Esei ta Office Systems Aruba. Nan tin un stul di sit on this. Esaki ta un stul perfecto cu ta cuida bo lomba ora bo ta sinta oranan largo tur dia trahando. Den futuro bo ta sufri di lomba. Danki na e sit on this di Office Systems cu ta keda na Frankrijkstraat. Nagico! Ora bon cu Nagico tin e servicio. E servicio pa bo sigura, ora bo ta sigura na Nagico bo tin servicio di road service. Ora bo ta sigura na Nagico, ora bon, bo sigura bo propiedad, bo por sigura un seguro di bida, seguro di entiero, tur esey bo por cumpra hasta den un pakete. Esey ta na Nagico. Tuma contacto cu nan, sinta cu nan. Seguro ta importante y Nagico tin e mehor seguro pa bo. A ber entretanto un or mas 43 minuut, un or mas 43 minuut exacto aki nan den studio nan di Enfoke treciendo pa bo nos informenan pa hoy djabierna trentando ya caba un fin di siman. Fin di siman na Aruba tin diferente actividad, manera nos nos a informa bo caba bo ta bay tin actividad awe tardi, awe nochi na Cas di Cultura hunto cu Alice van Romondt, I Can't Be Mu y despues tambe bo tin diferente otro eventonan e fin di siman aki na Aruba pero tambe na Hulanda djadomingo awor ta Arubadag, dia di Aruba y di cual e comunidad Rubiano pero tambe En especial tambe nos comunidad Boneriano, Yui Corsou, di Isla Ariba, Surinameño, tur ta uni den e celebracion aki pa nan tambe t'ey pa sigui e bandanan musical di Aruba cu ta na Hulanda, e e diferente oportunidad cu tin pa solicita pa trabou y e cuminda Rubiano, coy bebe Rubiano cu ta presente den. E evento na cerca di Rotterdam y nan na Broodfabriek. Ban keda pendiente, nos lo tin cobertura for di Hulanda e fin di siman aki tambe. Nos coleganan ta eynan pa asina trece parti parti di informacion ke men keda bo claba riba binticuater ora dot com pa bo sa kico tur ta acontece na Madre Patria y nan Hulanda. Pero entretanto aki na Aruba e discusionnan politico Ta sigui, manera bo sa, nos a tin algun dia pasá e reunion di Dimas, e reunion públiko pa atendé asuntu di Dimas. Mei mei di e reunion, Marisol Lopez Tromp di e frakshon di mas huntu ku e frakshon di avp a presentá un moshon di deskonfiansa kontra minister Glenbert Croes. Esaki pa motibu ku no tin konfiansa den e maneho ku e mandatario ta hibando pa ku Integracion, esta maneho di estranheria, Dimas, etc. Pero e no a bay sin tiramen di palabra. Bo mes sa, Glenbert Croes a tira un jab p'e banda, Marisol a tira un jab back, ke men e ta parti di e e sistema politico di nos pais. Pero mi siguié bo mes, mira aki. Mi kier bisa minister, ora minister ataka ami den pasado como minister, bo ta atakando mep. Y un mep djun tempo cu ta tin 12 asiento, 11 asiento, djun temporada cu nan aparentemente no ta ta kier minister riba lista. Awe nan a draw back y nan minister ta forma parti di mep. Mi ta haya lamentable pasobra net e tempo ey Bo por bisa ku juist a wòrdu hasí vários kos struktural, manera entre otro traha riba vivienda, un kantidat di kas sosial e tempu ku nunka mama wak bèk despues di tempu dje kantidat di pa yuda esnan ku ègt tin mester. Nos a traha tambe e tempu ei hopi duru i muy en partikular pa juist zonifiká nos pais. Dus mi ta komprendé atakenan tantu riba pamflèt ku tereno, pasobra nos a zonifiká e pais ki pone destinashon pa e terenonan ku tin, perkurá pa di un forma strukturá ku no por abusá dje esaki mas, i ta un lei ku a wòrdu pasá i ku awoki ainda ta válido ku juist den gobièrnu aki ta wòrdu violá dia tras di dia. Esei pues tabata e contesta di Marisol Tromp riba loke Glenbert Croes a bis'é. Pasobra bo ta kòrda ayera nos a pasa e minister Glenbert Croes ora e mandatario ta bis'é, ma Marisol bo no tin un spil na bo kas, bo no por mira bo mes den spil ora ku abo ku Benny a parti tereno pa loko, pa hotel etcetera. Anto e ora bo wòrdi bo wòrdi riba konsekuensia ku Dimas ku tin ku importá mas hende. Anto awor bo ke pone presion riba mi. Esei tabata mas o menos loke Glenbert Croes a bis'é. I Marisol despues a kontest'é, bis'é, No lubidá, ora mi a duna tereno, ta pasobra mi ta ministro di mep. Ke men no bin tira komo ne ama duna tereno. Mep a duna tereno i. E reto ta duna tereno pero bo tin ku maneha e asunto debidamente. Ke men e ta un diskushon politiko, mi ta sinti personalmente ku den e siguiente tempunan nos dilanti e maneho di integrashon ta bai bira un parti di e bataya politiko pa e ku ta bai hiba nos na e siguiente elekshon pa aña binti 25 si e gobièrnu wanta te otro aña. Mester menshoná si ku tin un preshon. Tin un preshon pasobra Minister Glenbert Croes te na momentonan aki ta bisando un maneho, pero Dimas ta aplicando un otro maneho. Minister Glenbert Croes a bisa den reunionnan cu AHATA y diferente otro organisacionnan a bisa cu ta intencion di gobierno cu si acaso un persona ta ilegal na Aruba, dus no tin un permiso di estadia y of trabou, y e por ta pa el a overstay pa seis luna, e por ta ku el a overstay pa sinku aña me, ke un hende ku no ta legal y un hotel of un kompania kier legalis'é, dus e kompania ta bai Dimas bisa boso kiko, ami ke duna permiso na Patrick Paskel. E tin tres aña ilegal pero ami ke legalis'é. Ku Dimas ta legalis'é y e ta haña su permiso y e por kuminsá traha. Asina gobièrnu ta primintí di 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 solushoná e problema di tantu persona indokumentá òf sin un status legal riba e isla aki y solushoná e problema laboral ku nos tin. Masha bunita, masha bunita bisá, pero na momento ku e negoshinan, e kompanianan yega dimas y pidi permiso pa Patrick Pascal, nan ta bisa no, ta ilegal, nos no ta dun'é. Ke men e loke ku minister ta bisa ku loke Dimas ta hasi of dao of DPL ta kualke departamento y nan tin un diferencia. Y ta hopi importante pa minister Glenbert Croes por anuncia e maneho aki pero somewhere cemente ku su departamentonan tambe ta bai ehekut'é i aplik'é. Pasobra si nan ta bisa sí, pero minister a bisa bo algu, pero lei ta bisa tal kos. Anto tanten ku lei ta bisa tal kos, mi no por hasi loke e minister ta bisa, pasobra e minister lo duna mi un òrdu kontra lei. Ke men mester bai hasi esaki fásil, mi mes personalmente a bole papia ku minister Glenbert Croes riba e asuntu ei, mi sa tambe ku e ta un asuntu delicado, specialmente partido mep durante e ultimo decadanan hopi biaha a sali afo como un partido cu normalmente ta basta contra stranhero of ke ke hopi nacionalista pues nan ke wanta e trabou pa nos rubianonan, mi ta acorda den pasado Boshy Wever por ehempel tabata un di esunnan cu tabata mas vocal tabata expresa su opinion hopi pa tin un maneho pa rubiano prome y eventualmente stranheronan pa keda por ehempel tres aña, despues di tres aña bo tin ku bai, ke men nada ku bo ta bin establece kinan bin ku kasa, bin ku yu pa bo bin keda, tres aña, segun mi ta Swiss model yama e maneho y bo tin ku regresa. Kora bon, kada maneho ta apto pa nan tempo, e tempo ei Bera, el a bin kuné i el a Boshy Wever su malu su bon, el a ehekut'é a pie de la letra, no ta tin eksepshon pa ningun hende. Ku tempu politikonan a kambia, manehonan ta kambia, nesesidatnan den pueblo probablemente ta kambia i awor ke ta iróniko pasobra awor Glenbert Croes den kampaña a sali públikamente bisa e ta bai legalisá e hendenan. El a asta menshoná ku ta bin manera un generale pardon. Ke men amnestia, el a anunsi'é. Ora el a drenta den gobièrnu, e no a ehekut'é pasobra ta Andin Bikker a bira minister di hustisia i e tempu Dimas a kai bou di Andin Bikker. I su mesun lider di partido, Evelyn Wever Croes, a bini un perskonferensia i bisa, Nos no ta bai duna amnestia. Oké, pasobra atrobe mep ta konosí komo un partido ku no nesesariamente ta ta stranhero vriendelijk. Happens to be si ku Glenbury Cruz ta kasá awor ku un venezolano. Ke men pa pa kualkier kos ku bo ke bisa òf no, bo por bisa ku Glenbury ta kontra stranhero. Paso e mes ta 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 ku un venezolano. I Glenbury te ori ta ta sali afó i mustra ku e ta masha pro No pa legalisá pero pro pa tin un harmonisashon ku estranheronan. Mi ta wak e hopi bia na eventonan di konsuladonan, na na kas di kas di e venezolano etsetera, Luis Zaraga ku tur e hendenan aki pa demostrá ku nos mester e hendenan aki. Pero mep mes no ta kabi regl'é. I awor irónikamente partido di Akshon 21 di Miguel Mansur ta presentá un moshon i den e moshon Miguel Mansur ta de facto pidi pa legalisá esunnan ku ta kinan kaba. I mi ta kere Miguel Mansur ta purba hasi esaki pa pa por tin un un osea manera un pa regla esun aki na un forma legal. I mi ta lesa e moshon. Parlamento di Aruba den reunion públiko number diestres di dia dieseis di aprel 2024 tokante e splikashon Ma compartié cu bo tambe a laga con nos por laga e siguidornan por les'é tambe mientras cu nos ta nos ta bin aki rato nan. Pero e mocion bisa bo e reunion publico di dia diestres di reunion publico number diestres di dia dieseis di april binti 24 tocante splicacion door di ministro di Labor, Energia y Integracion Glenbert Croes riba su maneho di inmigracion y riba peticion di fraccion di mas y fraccion di avp. Konsiderando ku Aruba ta konta ku un poblashon indokumentá signifikativo, International Organization for Migration, IOM, ta konkluí ku tin 5000 persona indokumentá venezolano na nos pais. E sifra real, inkluyendo otro nashonalidatnan, ta mas altu. Di e personanan indokumentá venezolano, 80% ta trahando i mitat di esnan trahando, 2000 persona, ta gana ménos ku salario míniko, mínimo. Un kantidat asina grandi di personanan indokumentá trahando pa ménos ku salario mínimo tin un efekto negativo pa nos lokalnan ku ta gana salario mínimo. Laga un kantidat asina grandi di indokumentá trahando den nos ekonomia lo restringí oumento di salario ku mester tuma lugá awor ku nos ta den e natural rate of unemployment. Regularisando nos poblashon indokumentá lo tin un benefisio positivo pa AZV i pa SVB, miéntras nos ta nabegá un dubbele vergrijzing ku lo pone hopi preshon riba nos seguro médiko general. Ku International Organization for Migration, IOM, den su bishita resien pa nos pais a ofresé fondo i asistensia tékniko pa regularisashon di e poblashon indokumentá. Ta disidí pa urgi gobièrnu di Aruba pa regularisá temporalmente personanan indokumentá ku ta kumpli ku rekisitonan dirigí riba salbaguardiá i promové e interes general manera un límite di edat, límite di reunifikashon familiar, Certificado di bon conducta y por lo menos tres aña bibando na Aruba y si ministro no por efectua e deseo pa bolbe Parlamento dentro di 90 dia cu un splicacion pakico. Y den e caso aki e ta firma pa tres persona, pa Miguel Mansur sigur, e dos otronan mi no ta reconoce e e firmanan, pero tres persona obviamente bo mester pa bo firma un moshon, pa bo presenta un moshon, dus ahorita tres persona a firma e moshon aki, pero e moshon no a pasa. Dus e mesun gobierno, e mesun mep ku ta bisa ku nan ke solushona e problema pa stranhero, ta tin un golden opportunity ku Miguel Mansur, nan no a pas'é. Dus Esaki tambe tin bia ta pa e politiconan, pasobra tin bia bo ta ripara ku hopi hende ta haas riba e stranheronan. Pero ora bo mester a para pa nan, para pa e merkado laboral, nan no hasié. Por lo menos un di e persona aki, Gerlin Cruz, mi a papia kuné, el a bisa mi ku e ta di akuerdo ku e moshon, pero el a wòrdu presentá manera den purá y consecuentemente a pone manera cu un enfoke riba venezolano so y e lo trata ke pa hacié pa tur hende, no segmenta of single out venezolano so, paso si un colombiano tambe ta na Aruba ilegal y ke y ke traha en por of un dominicano ke ke haña un un status legal e ora e no por, dus e ta prefera pa hacié pa tur. Esey ta su unico Keho riba dje. Mi no a papia ku esnan di mep pa tene dikon nan no a sostené e lei òf e moshon ku Miguel Mansur a presentá, pero pa bo mira awor ku gobièrnu ta bisa e ke hasi algu, oposishon òf parti di oposishon por lo ménos ta sostené bo den e algu ei i ainda nos no ta hasié. Siendo ku imaginá bo, nan ta bisa ku ta 5000, IOM ta bisa 5000 venezolano ilegal tin na Aruba, ami no ta kere. Ami ta kere por lo menos dos of tres bia mas hopi ke esei. Como a bisa bo yera ku venezolano so ku a drenta Aruba aña pasá i no a sali ta 8300. Aña pasá so. Mi konta bintidos, mi konta bintiun, mi konta binti binti. Kon tur e otronan promé no sali tampoko. Ke men tin un grupo kuantioso di hende kinan i ku manera ku e IOM ta bisa tambe ku ta traha. E dos esunnan mitá ku ta traha ei no ta aportá na nos fondonan sosial. Nan ta traha si, nan ta kobra si, nan ta paga belasting. Bo ta komprendé? Ke men e otro mitá nan ta abusá di nan, eksplotá nan, pone nan traha, paga nan ménos ku minimumloon. Ta un un koko hopi òf ku tin kompania rubiano ta abusá di hendenan aki i nos mester bai tras e kompania ni sla nan an boetenan administrativo di SVB ku AZV pasobra bo ta obligá na sigurá e personanan aki legal òf no bo tin ku hasié anto Ta kono ku nos mester bai regla, pero imaginá bo ku si ta 10,000. Imaginá bo ku mañan bankonan ta bai habri 10,000 kuenta adishonal. Segun mi, nan ta kobra bo 25 florin pa kada kuenta pa luna. Kuantu sèn esei lo ta pa banko i despues pa Banko Sentral i despues pa gobièrnu. Imaginá bo ku 10,000 hende ta bai kuminsá paga belasting, 10,000 hende ta bai aportá na e fondo di AZV, 10,000 hende ta bai paga SVB pa penshun di bes. Hey wara, anto e surplus ta bai tremendo. I e hendenan ta ki kaba. Djis awor nan ta kuminsá aportá. Pero, manera bo ta mi ta boli bisa bo, Glenbert Croes no tabata kapas pa konvensé ni su mesun koleganan di partido mep pa sostené. Pasobra esei ta e maneho ku e mes a bisa ku e ta tuma. Esunnan ku ta na Aruba ta legalisá. Tin hòtèl awoki ku ta bai habri, ku ta bai anunsiá tambe. Tende, si bo ta stranhero i bo no tin un status legal i bo bo aseptá pa bin traha ku nos i nos yega na un akuerdo ku bo, nos ta zòrg pa pidi un permiso pa bo. Esei niun hende no hasi ainda. Bo ta wak yen job fair, nan ta skibi si bo ta ilegal nos ta legalisá bo. Pasobra e ora bo ta bai yena tur, bo ta yena sigur. Awor kada biaha bo ta no, sinku shen hende solisitá, tres shen hende solisitá, dos shen hende solisitá. Klaro, pasobra e No tin, y esey mi ke pa tur hotel comprende, no tin 500 Rubiano sinta na cas sin trabou ta wardando un hotel habri. Locual cu bo ta bay haya awor ta cu Patrick ta traha na Marriott, e ta kita bay traha na na Sint Regis, of e ta kita e ta bay traha na na Iberostar, of e ta kita bay traha na Secrets na San Nicolas. Nos a solushoná e problema di Secrets, nos a habri un problema pa Marriott. Bo ta komprendé? Ke men e ora bon bai dilanti. Lokual nos mester bai buska ta e hendenan ku ta aki na Aruba ku no tin un status legal i ku hopi bia Rubiano, pero tin bia nan mes un Venezolanonan ta eksplotá nan, pone nan traha bou kondishonnan kontra lei, pone nan traha sin paga nan beneficionan secundario, sin sigura nan, pone nan traha sin paga nan salario minimo, of sin paga overtime, of sin duna nan loke nan mester duna, anto e ora nan ta abusa di nan. Pero si hende ni paña un trabou mañan, cu un bon salario, cu tur nan beneficionan, cu tur nan derechonan, mane tur hende, pa tin un AZV cubri, pa tin un SVB, pa mañan cu Dios ke bo bira malo, SVB ta cubri bo AO por ehempel, Anto riba ta bai haña mas hende, pero e ekonomia ta drei. Awor ekonomia ta drei, pero e departamento di gobièrnu ta nan sen. Ke men, laga nos ban mira kon lihé e mandatario por bin kombensé su mesun koleganan di mep pa ey, e moshon di Miguel Mazur no tabata malu. Por ta boso ke tuike, bai bai papia ku Miguel tuike, pero mester por legalisá e hendenan ku tin na Aruba kaba. I den e kaso aki pa nos por kumpli pasobra djawo pa ora ku Iberostar habri, pa ora Centrillo sabi fin di aña aki, nos no ta bai yena e kuponan di trabou ku Rubiano. Ta hopi hende nos mester. Hopi hende. I si nos bai haña hende ta kita di hotel A pa bai traha na hotel B, nos un bai dilanti. Nos ta keda ku e mesun problema den e merkado laboral. Gewoon nos a schuif ei. Antes esei ta lokual nos mester ho. Nos mester hende bin traha. Anto Regina nos tin ku mira kon nos ta bai yega na unda ku nos kier yega, pero ban mira kon e asuntu aki lo sigui desaroyá. Lokual mi ke bisa bo si na e parti final aki ta ku den e kaso aki e e nos a papia tambe ku señora Shailini di di sorry Francisco Chomiki Figaroa Leonardo Figaroa tabata un nos a tene un entrevista kune resientemente i el a elabora mas riba varios di e temanan aki ku ta andando e ultimo. di ultimo dianan aki entre otro e e e reto mas grandi segun e hoben politico ta e asunto di costo di bida cu no ta yega y no ta alcansa na un grupo grandi den nos comunidad. Nos aparato públiko ta inefisiente pasobra awe nos tin solamente 0.2% di e ámtenarnan ku ta studiá. P'esei nos a manda un lopverzoek awe pa e minister di enseñansa, unda nos a bisa e minister di enseñansa nos ke sa e sifranan di e dropouts. Tin hopi studiante na EPI por ehèmpel ku no por kaba nan estudio pasobra nan tin ku traha debí na e kosto di bida i esei ta un punto importante pa mi komo polítiko ku ta karga primordialmente e lucha pa ku hóbennan studiante. Nos a pidi e minister di enseñansa pa duna nos tambe e sifra Di kuantu ámtenar tin un nivel akadémiko den e posishon tambe ku nan ta, pa asina nos por wak i haya un mihó bista ariba kiko falta. Hóbennan ku ta bai Hulanda, ku ta endeudá nan mes, ku ta studia duro, no por haya trabou pasobra nan fam no ta krus. Nan no ta pertenesé na e famia di e gobièrnu aki ku ta perkurá pa nan fix nan mes. Hóbennan ku ta endeudá nan mes na Aruba, ku ta kaba universidat, ku ta studia, ta invertí, tampoko no ta haya trabou, pasobra nan fam no ta krus. I esei ta algu ku pa nos e ta algu ku mester pasa pa pasado. I p'esei nos a bisa e 2000 ámtenarnan aki, òf eigenlik mas, ku a drenta gobièrnu pasobra nan a plak un sticker, nan a pega un bandera òf nan a kampañá pa un polítiko, tin dos opshon, òf bo tin ku studia pa bo por tin e posishon ku bo tin, òf nos tin ku buska maatregel pa manda bo sektor privá. Komo polítiko, Ningun otro ta papia over di e topikonan aki, pero ami si ta papia riba dje pasobra e ta inhustifikabel ku awe di kada florin 92 sèn ta bai na paga debe anterior, unda ku ocho sèn so e hóben tin pa invertí den su futuro. Ku un debe i un obligashon di e pais di mas o ménos 56 mil florin e baby ku a nase ayera na hospital tin, esei ta e kompromiso ku Leonardo Figueroa ta hasiendo ku e futuro generashon. A bira dos or mas cinco minuut ki nan den studio. Esey ta e compromiso cu Leonardo Figueroa ta haci pa e siguiente eleccion. Y esey ta locual pueblo ta scucha di bo Leonardo, paso awendia politiconan ta bisa tur cos. Pero ora bon abo ta hoben awo, bo a cabi drenta y e pueblo mester bay kere bo. Pero e pueblo tin un dolo cu e politiconan prome cu bo a bisa nan no esey so. Hopi bia mas cos y na final no ta cumpli. Dus awoki comunidad ta bira un tiki mas critico y nan ta bisa na spañol ver para creer. Pero ban mira si bo ta logra sigui manda bo mensahenan y kico ta bo ideanan pa e siguiente eleccion y pa comunidad na final tuma un decision y na bo e sentencia final cu si bo por carga nan sosten, carga nan aprobacion of no. Na final ta e pueblo ku e potlood kòrá tin e poder pa disidí ken e ta eligí pa dirigí e pais ki pa e siguiente kuater añanan. A bira dos or mas sinku minuto yente nos yega na e parti final di nos informenan pa awe djabièrnè. Awe nos ta dia diesnuebe di aprel binti 24. Huntu ku nos kolega Marco Espinosa, huntu ku Speed Andrade for di Hulanda, Ami personalmente aki for di Aruba nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka i di kurason nos ta yama bo danki i nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku tur merdia bo ta ei klabá manera bolo pretu na bruid pa bo sigui bo enfoke di serka. Pasa un felis atardi, bai poko poko den fin di siman, keda klabá riba 24 ora pasobra si tin kualkier suseso, kualkier notisia nos koleganan ta tur parti pa asina bai live informá bo kiko ta pasando òf pa trese raportahe pa bo. Si no nos ta topa bèk djaluna mèrdia na e mesun ora i na e mesun emisora. Te djaluna.